Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C. Ar ôl y siom o golli'n hwyr yn Clyde dros y penwythnos, mae'r cofis yn ôl ar yr ofal. Allan o Nghwpan Her yr Alban, ond heno'n troi sylw nôl at uwch gynghrair Cymru wrth groesawu Cei Connah. Ia, y Canaries yn erbyn y nomadiaid sy'n fyw ar blatfforma cymdeithasol Sgorio heno. Ac os ga i ddeud, dyna chi olygfa, os welish i un erioed. Croeso mawr i chi ato ni, a chroeso hefyd i chi, Wayne Phillips, sy'n cadw cwmni mi. Braf dy weld di, Wayne. Da ni'n edrych ymlaen at hon yn dydyn? Ie, da ni'n edrych ymlaen. Nicky, dau tîm sy'n go agos at ei gilydd ac mae'n wastad yn bleser i fod yn ôl yma ar yr ofal a dwi'n edrych ymlaen am y 90 o funudau sy'n o'n blaen ni heno. Ie, dwi'n siŵr gawn ni'n diddannu. A mae'r gema ma'n dod yn gyflym rwan, dydyn, achos mae gennym ni restr llawn o gema yn yr uwch gynghrair heno. Yndi, i'r tîmau sydd wedi ennill dros y penwythnos, fel Cei Connah, fydden nhw wrth i bodda bod gennyn nhw gêm heno. Caernarfon yn wahanol, di colli fyny yn Clyde i Sadwn. Dwi'n siŵr os fydd i benna nhw yn barod am gêm mor sydyn, ond gan i weld beth oeth yn y funudau sy'n o'n blaen ni. Wel, gawn ni gyfle i edrych ar y tabl hefyd, just i atgoffa'n hynna'n o'r sefyllfa. A wy'n, cymwch chi'r top o'na falle, cymwch chi'r gwaelod o'na. Fel arall, mae'n weddol dyn a chyfle heno i Gaernarfon hefo'r gêm sydd gen nhw wrth gefn hefyd i greu bach o bwlch rhyngdyn nhw a Cei Connah o bosib. Ie, rhywbeth da ni'n deud yn blynyddoedd cymwch yr tîm ar y brig ar y tîm ar y gwylod o'na, a mae'n go agos rhwng y tîm eraill ac mae bob tîm o'r ail safle i lawr at y erbyn yn y gwylod. Os ydyn nhw'n gallu gael buddigoliaeth neu ddau, maen nhw ymysg y tîmau sy'n brwydro am y 6 ucha. A dyma fydd y dau tîm yma'n gobeithio am heno bod nhw'n gallu ennill ac parhau i cadw'r pwysau ar y seintiau newydd sydd ar y brig. Mae'n rhaid i mi holi ti, Wayne. Wrth gwrs, mae gennym ti gysylltiad hefo e-bus drwy Jake. Welson ni e-bus ar wylod y domen yn fanna. Beth am Steve O'Shaughnessy yn cael ei ddiswyddo dros y penwythnos? Pan da chi'n ystyried y canlyniad yna yn erbyn y newydd, oedd o'n anlwcus ta? Oedd nhw mewn sefyllfa lle oedd ei ddiswyddo fo'n anorfod a dweud gwir? Ie, er bod fi'n mynd hoff o tu chi hefyd efo Jake yn rhwydo, yn doedd? Oedd Jake wrth i fod bod wedi cael gol, oedd o'n siomedig bod nhw heb di gallu dal allan i gael y 3 phwynt. Diolch yn sgorio yn aml iawn, bod o'n gorfod disgwyl cyfnod hir i gael ei gol gyntaf tymor dwytha, fod yn falch bod wedi cael ei ail gol yn yr uwch gynghrair. Dwi yn ymddiheuro bod ni wedi cael problemau bach hefo'r sain hyd yn hyn. Da ni'n nôl wan a da ni'n cael cyfle i enjoyo'r gol na gyn Jake. Ie, ac yn ebyn i gyn glwb hefyd, Nicky, fydd o wrth i bodd achos mae'n wastad neis sgorio yn ebyn dy gyn glwbiau. Ac fel o'n i'n sôn, oedd o'n hapus efo'r gol, ond siomedig bod nhw mond i gael pwynt allan o'r noson pan oedd o'n di chwarae mor dda a di sgorio 4 gol. Ie, da ni'n cyfeirio wrth gwrs at Steve O'Shaughnessy yn golli swydd yn yr uwch gynghrair. Ond un reolwr sy'n mynd o nerth i nerth fan hyn ydy rheolwr y cofis, Hugh Griffiths, ac yn gynharach Bryn Thomas fydd yn cael gair efo fo. Hugh, siom, dros y penwythnos, sut mae'r tîm yn ymatab i hynny? Wel, gêm mawr, anferth, dod nôl at ni. Good experience i pawb. O ti dweud, oedd ni'n anffodus yn diwedd, ond o ti gêm catcha yn ebyn tîm cry, ac un dyn ni'n edrych am ni ennill y gêm. A mae'r record gartra Hugh wedi bod yn ddilchwyn i dweud y gwir, yn dydych chi chwarae 4, di ennill 4. Mae rhaid i'ch yn y gêm yma yn hyderus iawn iawn. Ynda'n tad, dwi'n meddwl bydd un y ddau di blino ar ôl y disadwn ne. Dwi'n mynd i ffresno fyny, dod un y ddau i fewn. Ond dyna beth sy'n gymryd rwan, mae gymryd Gaernarfon gry ac gobeithio ti wneud rhywbeth wahanol yn ebyn hein heno. Ie, a dydyn nhw, wrth gwrs, heb ennill oddi cartra nechdi, maen nhw wedi colli pob gêm oddi cartra, felly mae rai chi ennill. Wel, ynddi, cygoethio mae stats yn aros fel yna, ond ia, mae'n mynd i bod yn anodd. Dwi'n meddwl os ydych chi'n gorffen
o flaen Cei Connah, falle bych chi un o'r chances i fynd i Ewrop. Mae gen nhw garfan gry rheolwr newydd i fewn, just yn trio gael ei draed ei fewn i gweld pwy sy'n chwarae lle. Dwi'n meddwl bod dal yn ffidlo rownd efo'i dîm o, i gweld pwy di beth system sy'n siwtio nhw gore. So, gobeithio mae da ddim sortio ei hun allan tro yma. A da chi di ffeindio'r tîm gorau o ran Caernarfon? Dwi'n meddwl beth sy'n gan ni ydy chwaraewyr sy'n wedi gwneud pethau wahanol. Dyn ni dod o pobl i ffwrdd o fainc yn y ddau gêm catcha diwethaf sydd wedi ennill y gêm iddyn ni. So mae hwnna'n bwysig bod ni wedi newid pethau tro yma. Hwnna ydy tro cynta dwi wedi bod yn Caernarfon lle dyn ni wedi gwneud pethau yn lot wahanol. Ond gen ni ddau sy'n allan heno ar ôl y gêm dy Sadwrn, di brifo. Ond ie, dyn ni digon gry heddo. Diolch yn iawn, Hew. Diolch fawr chi gyd. Wain, da chi'n gallu teimlo'r siom bron iawn pa mor anlwcus oedden nhw i fod yn ildio gol mor hwyr. Ond falle, un peth mae wedi wneud ydy dangos pa mor gystadleuol mae Caernarfon yn gallu bod. Ia, dyna beth ydy brifo Hew mwy na'n byd arall, bod nhw wedi mynd mor bell yn y gêm ac i ildio gol lwcus mewn ffordd yn y funud ola. Does am ffordd yn ôl wedyn ac fydden nhw'n siomedig, dydyn nhw heb di gallu mynd efo i amser ychwanegol. Ti'n gallu gweld ymateb yr hogia pa mae'r gol yn mynd i fewn. Maen nhw'n gwybod does am amser. Mae'n brifo, dydy. Mae'n brifo. Da ni gyd i bod yn y sefyllfa yna. Ond na, fydden nhw wedi bod wrth i fod di mynd i'r Alban. Fi'n siŵr bod y daith na adra yn un hir yn doedd. Caernarfon yn colli yn Clyde, ond Cei Connah ar y llaw arall yn ennill yn erbyn Pontypridd. Pwy arall ond yr hen ben Mike Wild? Da ni'n deud o bron yn wythnosol efo Mike Wild. I feddwl bod o'n 39 oed a mae o dal i gwneud o wan. Ac mae o'n golygu gymaint iddo fo ac be oedd o 10 mlynedd yn ôl. Mae'n y cwbl o gemau di dod tymor yma i Cei Connah lle maen nhw wedi ennill o'r unig gol. Ac ddim syndod na Mike Wild sydd wedi bod yn gael y gol yna, felly dyna faint mor pwysig ydy Mike Wild i Cei Connah. Dwi'n siŵr glywes i rywun yn gynharach yn sôn amdano fo fatha vintage Mike Wild, ond dyna ni, Wayne, am y tro. Just a reminder for you that there is English language commentary available this evening across all our platforms. Bryn Thomas and Wayne Phillips will be not even Wayne Phillips, Bryn Thomas and Tommy Morgan will be leading us through the lot. And boys, I guess the question is, have you got your thermals on? We've got the gloves on. We've got the gloves on. Thermals are not out yet, but they will be soon. Tommy Morgan keeping me company. It's third, entertaining fourth. Could be cold up here, but it'll be hot down on the pitch. Certainly it's going to be a tough encounter. Nothing to choose between the sides. Caernarfon finding goals easier to come by than their opponents. Connah's Key, who found that difficult to find the net. Caernarfon's home record, played 4, won 4. Connah's Key's away record, played 3, lost 3. There's only one result tonight, Tommy. Yeah, it looks like a home victory. But looking at the league table at the moment, you know, Caernarfon are in third position and there's only 4 points that separate them in ninth position. So there's plenty to play for. Every point is vital in the Welsh Premier League at the moment, and especially with the batch of midweek games and, you know, a full fixture list on the weekend again, it's going to be pretty important that teams get results. 1 or 2 tasty other games tonight, by the way, including your former club Aberystwyth against Erbyn. It's the 2 bottom going head to head. Yeah, that's going to be a big game down at Park Avenue. Lovely, thank you, Tommy. And remember, the English language commentary will be available across all our platforms here on Sgorio this evening. Nikki. Bryn, mae'n rhaid i mi ddweud, mae'n teimlo'n gwbl chwythig yn siarad Saesneg efo ti a Tommy, ond dyna ni, pob hwyl i chi heno. Wrth gwrs, yn gynharach, fe gafodd Bryn Aur hefo Hugh Griffiths, a beth am i ni glywed rhan, be oedd gen reolwr yr ymwelwyr i ddweud, Neil Gibson. Neil, tough place to come to. What do you expect tonight? Yeah, you summed it up correct there, Bryn. Never had an easy game here. You know, Caernarfon, evening match. I'm sure the crowd will be up for it. They've started extremely well. You know, they won the playoff final last year that I know only too well because they beat us at Flint in the playoff final. Kept that momentum going into this season, and we're under no illusion it's going to be a really tough task today. Our away form so far has been awful. So it's a great opportunity to try and put that right. We've worked really hard since Saturday on a game plan ready for this evening's game. We trained hard last night, so we'll come into it full of confidence from Saturday's result and hope to try and, you know, cause them some problems this evening. A momentum's everything, isn't it, Neil? Yeah, it is. And ultimately, you know, you'd like to think something's got to give. You know, they've got 100% home record.
We haven't picked up any points away from home today, so it's a nap, isn't it, for a home victory? But we believe that we can turn that round. We think we've got some good players in the team. Our away form needs changing, and we've worked extremely hard at that. We're very conscious of it, and no better place to start other than tonight. But Caernarfon carry a lot of threats. Watch the game at the weekend, and they're a very good team. Hugh's assembled a good team over the last 18 months here, and we expect a very tough game. Are you aware that you're unbeaten in 9 games against Caernarfon? Connor Ski. Neil Gibson isn't. Yeah, we didn't have a great record against them last season, but Connor Ski have done well over the years, and when you come to games like this against opposition that you've done okay against in the past, sometimes that plays in your favour. However, every time you go onto the pitch, every game, if you're not at your very, very best in the Welsh Premier League, you get beat. And we expect and hope to be at our very best tonight. And then we think if we are, then we can win tonight's game and get us, both teams 3rd and 4th in the league. So it's, the importance of today's fixture is paramount. It's something we're very much aware of, and we're going into hoping to get those 3 points. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Croeso. Wel, mae yna restr llawn o gema yn uwch gynghrair Cymru heno, a dyma nhw fyddwn ni'n dod ar cyfan i chi y diweddara drwy gydol y nos a'r gêm sy'n mynd a'n sylw ni heno yma ar yr ofal Caernarfon yn erbyn Cei Connah. Ac wrth gwrs, mae'r cigant yna'n brysur agosau rwan. Felly, beth am i ni ymuno a'n tîm o'i sylwebu yn Saesneg Bryn Thomas a Tommy Morgan, ac yn y Gymraeg Wayne Phillips a Mae'r Emrys. Diolch, Nicky. Mae Caernarfon wedi ennill bob gêm gynghrair maen nhw wedi chwarae yma ar yr ofal tymor yma, a dydy Cei Connah heb ennill yr 1 pwynt o'i 3 gêm nhw oddi cartra. Hawdd iawn felly fysa darogan, mae dim ond 1 canlyniad sy'n debygol yma heno. Ond ar y llaw arall, mae werth nodi nad ydy y Cofis wedi ennill unrhyw un o'i 9 gêm dwytha yn erbyn y nomadiaid. Ac gweitha i record siomedig y tu hwnt i Stadiwm Glan y Dyfrdwy, mae gan Cei Connah yn union yr un nifer o bwyntiau a Caernarfon wrth i ni ddynesu at ddiwedd ail fis y tymor. Trydydd yn erbyn Pedwerydd yn y tabl ydy heno felly, a fel hyn mae'r tîm yn edrych. Mae Hugh Griffiths wedi newid hanner i dîm ar ôl y siwrna seithig i Hamilton dros y penwythnos. 5 newid i gyd, dim Sean Bradley heno, a mae Darren Thomas, Joe Fow a Fidel O'Rourke i gyd yn disgyn i'r fainc. Mae Cei Connah heb i capten arferol, George Horan, sy'n absennol am resyma personol. Chris Owens sy'n dod i mewn yn ei lefo, so mae Callum Morris ac Aaron Williams hefyd yn dechrau heno ar ôl dod ymlaen oddi ar y fainc yn erbyn Pontypridd Bnawn Sadwn. Ac i edrych ar siapia yr 2 dîm wrth yn ochri heno, mae Wayne Phillips. Noswaith da, Wayne. Noswaith da, ac edrych ymlaen at y gêm, record da gartre Caernarfon. Cei Connah heb ennill oddi cartre, ond y tîm, 2 tîm di wneud newidiadau, ac 2 tîm yn reit ymysodol, 4-3-3 fel da ni'n gweld gan Caernarfon, sydd wrth i bodda yn chwarae ar yr ofal y tymor yma. Cofi am i reit i ôl iddyn nhw, a fel da ni'n gweld gan Cei Connah, cwpl o newidiadau yn eu tîm nhw, ond yn amlwg, y prif bygythiad fydd gan Cei Connah fydd yn y llinell blaen yna. Wild ac Mike Hayes yn ôl yma ar yr ofal. A fydd i'n ipyn y brwydr, dwi'n meddwl, rhwng Dion Donau, captan Caernarfon, mi ddylsa fo gwybod digon amdan. Un o'r 2 mae o'n chwarae yn erbyn. Wild yn un ohonyn nhw, gol fo yn ennill y gêm i Cei Connah dydd Sadwrn. Faint yr aml da ni wedi deud hynny am Mike Wild, ond mae am fod yn noson anodd i Caernarfon yn erbyn y 2 yma yn y llinell blaen i Cei Connah. Diolch, Wayne. Hugh Jones o Lanrhaeadr y Mochnant ydy'r dyfarnwr heno, dyfarnwr profiadol iawn, yn sefyll yn y canol am y 4 tro yn y Cymru Premier tymor yma. Dani Gosset, fydd yn cymryd y cic gyntaf i'r tîm cartra. Dani Gosset, un o'r 5 chwaraewr sydd yn dod i mewn i'r 11 sy'n dechrau i Caernarfon heno. Caernarfon yn ei melyn arferol yn ymosod o'r dde'r chwith fel da ni'n edrych yn yr hanner cyntaf yma. Ac yn syth, maen nhw'n gwthio yn ei blaenau i lawr y sianel chwith. Noah Edwards ydi hwn. Ymlaen at Rob Hughes. Hughes, croesiad teg at y postyn pella. I'r tu hwnt i Gosset.
Goset yn troi ac yn penderfynu mynd yn ei ôl. Adfer y feddiant, Cartwright. O dan chydig o bwysau, ond yn canfod Dion Donahue. Alec Mwdimu ydi hwn. Newid ymuno â Caernarfon. Ar ddwrnod dwytha, yr ffenestr drosglwyddo dros yr ha. Cartwright. Goset yn tynnu'r bel i lawr. Griff John. Rhywfaint o le a'r hyddid. Iwthio ymlaen, lawr y dde, ond pêl ddigyfeiriad ganddo fo, ac allan â hi am gig gol. Mae rhaid dweud, dechrau da Caernarfon ar y troed blaen. Fel ys Hy wedi gofyn nhw yn yr ystafell newid cyn y gêm, achos fydd o'n gwybod mae o'n test mawr i dîm o heno yn erbyn Cei Connah, digon o brofiad gan nhw, Neil Gibson, sydd heb gael llwyddiant yma yn y gêm ma sydd wedi dod yma dros y flwyddyn y ddau diwetha, colli yma efo'r Flint diwedd tymor diwetha, felly fydd o'n dechrau pwysig i'r ddau dîm, ac dwi'n edrych ymlaen i gweld Rob Hughes ochr y chwith. Fydd o'n gallu achosi digon o broblemau i amddiffyn Cei Connah. Mynydd o gic gan Andy Firth. Bêl yn cael ei tharo nôl, ond allan am dafliad fyddi ar yr ochr draw i Cei Connah. Y dau tîm, union fel oedd ni'n disgwyl cyn y gig gyntaf, sut maen nhw wedi mynd allan efo'r system yma. Ac fydd hi'n bwysig gwan i gweld pwy sy'n gallu cael gafel ar y gêm. So, mae'n dipyn o talent allan ar y cae, pwy sy'n gallu dangos o dros y 90 o funudau. Mike Hayes yn dwyn y meddiant i'r ymwelwyr am eiliad. Caernarfon yn clirio rwan. Bêl yn adlamu ymlaen. At draed John Disney. Disney, y capten am heno. Digon hapus i fynd yn ôl at ei gol geidwad. Dion Donahue. Mwdimu, unwaith eto. No Edwards, taro'r bêl a draws y cae, oedd hi'n bêl eitha peryglus i ddeud y gwir. Bron i Chris Owens fanteisio ni. Ond Aaron Simpson i mewn i adfer y meddiant i'r tîm cartra. Goset yn ystyried cymryd y tafliad yn sydyn. Byddwn ni gadael i. Tafliad yn un anodd i Thomas Marsh Hughes yn y llinell blaen. Swydd anodd iddo fo hyn am ei yn erbyn y profiad o John Disney yn y cefn i Cei Connah. Yn y llinell blaen, ar ben ei hun mewn ffordd, fydd o'n gobeithio bod Hughes un ochr yn gallu gael ei hun i fyny a Ben Wyn yr ochr arall. Ond tro gyntaf ni gweld Cei Connah dod ymlaen wan. Donahue. Taro'r bêl i lawr y cae. Ond yn ddigyfeiriad y bêl allan am dafliad. Caernarfon yn falch i gael Dion Donahue yn ôl yn ei tîm. Capten yn ôl. Ar ôl o fethu chydig wsnosa cynta'r tymor o fanaf. Mae o'n pwysig iddyn nhw. I gael fo yn y llinell cefn yna. Capten sy'n example mawr i'r lleill sy'n chwarae i gwmpas o fydd o'n gwybod bod o'i fewn am noson anodd heno. Da ni'n gweld Mike Hayes ac Mike Wild. Achos da ni'n gwybod os oes yna cyfleon am dod i Cei Connah y ddau yna. Fydd yn o gwmpas y canol yna i roed y bêl i fewn. Simpson. Taro'r bêl allan at Griff John. Pass lac gan Griff John. Chris Owens yn ei darllen ni, yn llawer i hawdd. A mae o'n taranu ymlaen lawr yr asgell chwith na. A dim dewis gan Dion Donahue, ond troi'r croesiad y tu ôl am gig gornol gynta'r gêm. Donahue yn gwneud yn dda. Oedd o'n gwybod bod yna berig gan Owens i lawr y chwith ac heb gael y bêl yn union lle oedd o angen i fewn tuag at Hayes neu Wild. Ond Donahue yn defnyddio ei ben, defnyddio ei brofiad ac yn gwybod ond o berig tu ôl iddo fo, ond yn ildio cig gornel gyntaf o'r gêm. Stratulis efo'r gig gornel gyntaf at y postyn agosod, oedd hi ddim y gig gornel ora i fod yn onast.
Rob Hughes. Ie, tacl pwysig ar Rob Hughes, achos fe di ddim hyfforddio gadael Rob gael gafel ar y gêm, achos da ni'n gwybod faint mae beryg mae o'n gallu bod. Ac yn amlwg fydd Neil Gibson di deud hynny wrth i chwarae yn yr ystafell newid Danny Holmes. Un arall efo digon o brofiad yn y llinell cefn yna i Cei Connah, ac mae o di gadael Rob Hughes gwybod o fewn 5 munud bod o yma i Naddy Hughes gael y lle. Rob Hughes, 31 gêm gynghrair a 5 gol yn ei gyfnod o efo Cei Connah. Bydd o wrth i fod, os o fo yn gallu ffindio cefn yr hwyd i Gaernarfon heno yn erbyn ei hen glwb. Mae yna 6 gêm i gyd yn y Cymru Premier heno, a gol gyntaf noson wedi dod ar neuadd y parc. Chris Marriott wedi rhoi yr seintiau newydd ar y blaen. Gol gyntaf tymor i Chris Marriott. Pêl i fyny, dim digon da i Lloyd Marsh Hughes. Mae rhaid i'r pêl i fod yn well iddo fo trio gael gafel arno fo i tynnu y pwysau ar Caernarfon ychydig bach. Ond ti'n gwybod gei di y gwaith ganddo fo. Ond yn amlwg mae Caernarfon wedi setlu fewn i'r gêm tra mae'r bêl ganddo nhw, ond weithiau ti'n just gofyn am chydig bach well pan mae'r peli yn dod ymlaen. Lloyd Marsh Hughes, sydd ar fenthyg o Gaer yma am y tymor. Gweithio'n galad yma. Cic rhydd fydd hi yn y pen draw ar hanner ffordd i'r ymwelwyr. Strachelus yn ei gadael i Danny Holmes. 2 chwaraewr, sef y cysylltiadau efo Tranmere Rovers. Holmes wedi chwarae dros 100 a hanner o gema i Tranmere. Strachelus ar fenthyg efo Cei Connah o Tranmere. Tan fis Ionawr. Chris Owens. Mike Hayes. Tu mewn a Strachelus. Tackle gref arno fo gan Noah Edwards. Oedd hi'n drosedd. Dwi'n edrych ymlaen i gweld y rogyn ifanc yma yn canolcau ar fenthyg o Tranmere Rovers. Un maen nhw'n siarad yn uchel iawn o, ac diddorol gweld sut mae o dod i fyny yn erbyn hogia profiadol yn tîm Caernarfon heno. Ie wir. Mae yna feddwl mawr o Ryan Strachelus yn Rhamier. Na mond 1 gêm mae o wedi chwarae'r tîm cynta. Da ni wedi gweld yn barod tymor yma be mae'n gallu gwneud. Gol wych o 10 llath yr hugian yn erbyn y bala fis dwytha. Caernarfon yn delio efo'r bygythiad o'r gic rhydd. Ben Nash dwi'n meddwl nath ennill y beniad. Oedd o wedi gweithio i ffordd i fyny o'r cic rhydd, ac tacteg sy'n gweithio'n dda iawn i Cei Connah. Yn aml iawn, mae yna cyfleon yn dod iddyn nhw. Peniad Nash. Dim digon i cyrraedd Mike Wild, ac unwaith eto, dim am y tro gynta, Donahue yn y lle iawn i Caernarfon. Wedi'w taro'r bêl yn hir. Marsh Hughes yn eto ar ei ôl i. Mae o'n mynd i orfod gweithio'n galad. Swydd unig iddo fo yn y llinell blaen a heno. Donahue. Codi ben. Styried mynd yn hir. Erbyn y bêl yn ôl gan Wedi'w. Di dechrau dda Donahue i'r gêm. Bob dim mae o wedi gwneud yn dda iawn. Ac dyna sy'n ti'n gofyn gan dy gapdan. Ac mae o wedi gwneud o am 10 munud. Mae angen iddo fo gwneud o am 90 o funudau. A os ydy Caernarfon am cario ymlaen efo'r record gwych gyda nhw yma ar yr ofal di ennill bob gêm. Da ni wedi gweld o fewn 10 munud gyntaf. Mae am fod yn gêm go agos. A mae'n pwysig i'r tîm sydd am fynd ymlaen i gael o gol gyntaf na os da ni am goliau heno. Cic hir letraws gan John Disney. Roedd Ben Wyn wedi darllen ni. Griff John. Pan fod Noah Edwards yn y cylch canol. Caernarfon yn ddigon hapus i basio'r bêl o gwmpas. Bod yn amyneddgar. Gweld bydd ddatblygu. Caernarfon yn hapus jyst i symud y bêl o gwmpas ac yn chwarae gêm yn call iawn. Gwybod bod o'n amod yn anodd i torri Cei Connah i lawr.
a maen nhw'n disgwyl yn digon o mynedd cyn pasio'r pêl ymlaen. Maen nhw wedi setlo well, mae rhaid dweud, na Cei Connah. Maen nhw'n symud y bêl o gwmpas yn dda iawn yn y ddau trydydd canol mewn ffordd, ac fydden nhw'n jyst gobeithio'n well rwan pan maen nhw'n cyrraedd y trydydd ola yna. Gyfla fan hyn, efallai, i Gaernarfon lansio'r bêl i mewn tuag at gwrs Cosby, Cei Connah. Benwyn, sychu'r bêl. Yn amlwg, be fydd ei fwriad o? Dyna ni'r tafliad hir fel oedden ni'n disgwyl. Bron iddi ganfod Griff John. No Edwards yn ennill y bêl yn yr awyr. Benwyn unwaith eto. Driodd goset. Daro'r bêl i mewn i lwybr. No Edwards, ond chydig yr higri. Bach yn uchelgeisiol oedd hwnna falla. Ie, bwriad yn iawn. Caernarfon, y tafliad gyntaf, tafliad yn hir dod i fewn, ac unwaith oedd y bêl yn ôl i goset, dwi'n meddwl. Mae o wedi gweld y regiad gan Noah Edwards i fewn tu ôl i amddiffyn Cei Connah, ond os am llawer y cae i chwarae efo, felly mae o'n bas anodd. Mae'r gall yna gyda fo i gwneud, ond yn anffodus y tro yna allan am gol i Cei Connah. Yn absynoldeb, Darren Thomas, neu Darren Thomas ar y fain Ceno. Mae rhywun yn teimlo bod creadigrwydd Dani Goset yn mynd i fod yn holl bwysig yng nghanol y cae yna i'r tîm cartra. Ond Cei Connah sy'n gwythio ymlaen rwan efo Mike Hayes sy'n mewn i'r cwrs Cosby. A mi nath wthio Aaron Simpson. Gwaith amddiffynol da iawn unwaith eto gan Aaron Simpson. Mae o'n gwybod bod o i fyny'n erbyn Mike Hayes. Mae rhaid efo amser i bob tacl yn berffaith yn y cwrs Cosby. A be mae o'n gwneud ydy disgwyl i Mike Hayes gwneud y cangymeriad ac yn ildio'r cigrydd. Ond Caernarfon di ddechrau'n dda yn amddiffynol. Donahue. Troi ag yn troelli. Ac yn mynd yn ôl at Dani Goset. Goset. Unwaith eto yn trio'r uchelgeisiol. Ddim cweit yn gweithio. Pas syml yna. Pas syml mae Dani isio wan. Mae wedi cael dwy wan. Lle ydy'r pas heb fod yn un da. Mae rhaid i'r un nesaf fod yn un da ganddo fo. Neu mae hynny'n gallu effeithio sut mae'r gêm yn mynd. Ac pas syml rhyw 5 llath. Dyna beth sydd angen ganddo fo, fel da ni newydd weld. Ia, fel o'ch chi'n deud hynny wen. Tona, pas syml gan Dani Goset. Bêl di dod at draed Alec Mwdimu. Chwaraewr rhyngwladol Zimbabwe. Mwdimu taro'r bêl a draws y cae. At Griff John. John ymlaen tuag at Benwyn. Ond Ben Ash yn gry ac yn benderfynol ac yn gwarchod y bêl allan am gigol. Gwarchod o'n dda iawn hefyd. Dwi wedi gweld dipyn ohono fo, Ben Ash yn y Flint y tymor dwytha. Di gwneud y symudiad i Cei Connah efo'i gynryolwr Neil Gibson. Ac ti'n gwybod beth ti'n gael gyda fo bob gêm Nash. Ti'n gael 100%. Ac mae o'n pwysig i Cei Connah fel fydd y tymor yn mynd yn ei flaen. Mwdimu. Baso dim ond yn canfod Danny Holmes. Holmes taro'r bêl ymlaen. Bron iddi ganfod Mike Hayes. Stratulis. Wild yn disgyn i'r llawr. Y bêl yn dod at draed Aaron Williams. Croesiad Williams. Cael ei chlirio gan Griff John. Clywed reolwr Caernarfon yn sgrichian, dim croesi. Achos mae o'n gwybod beth yw'r peryg yn y cefn. Os ti'n gadael rhywun croesi'r bêl o'r asgell, ti'n gwybod bod gen ti gryfder o Mike Hayes a Mike Wild yn y canol. A mae Caernarfon di delio efo'r ddau yna'n dda iawn hyd hyn. Yna brawf arall i amddiffyn Caernarfon rwan. Twrn Aaron Williams di tro yma i lansio'r tafliad hir i mewn i'r cwrs Cosby. Wild yn cael ei ben ati. Wild yn mynnu bod yn heiddi cic gornel, ond cic gol iddi. O'n i'n meddwl fo gafodd y pengiad hefyd, ond Mike Wild yn cwyno, meddwl bod y bêl di dod oddi ar.
Chris Melin, a mae'n iawn i weld, mi ddylse fod i gael gic gornel. Ond mae'n tacteg, da ni'n gweld, sy'n cael ei defnyddio gan tîmau yn y tafliad hir yma. Fydd o'n pwysig i'r ddau dîm heno. Da ni wedi weld o'n gweithio i Gaernarfon tymor yma. Ac yn bendant, mae gen Cei Connah, y chwaraewyr, sy'n gallu taflu taflegra i mewn i'r cwrs Cosby hefyd, ond Strachwlis sy'n mynd yn ei flaen tro yma. Strachwlis yn troi. Yn croesiad i gyfeiriad ganddo fo yn y pen draw. Ia, pas ola yna, unwaith eto fel da ni wedi sôn amdan, Danny Gossett. Mi dechreuodd o y symudiad i Gaernarfon, ond unwaith eto, mynd am pas anodd yn lle cadw fo'n syml. Da ni'n gweld y darn gyntaf yn gwych ganddo fo, a wedyn ti'n gofyn iddo fo basio'n syml, ond be mae o'n mynd am y pas rhyw 50 llath mae o'n cael ei ddal allan, a mae Cei Connah'n dod ymlaen. Ac ffodus i Gaernarfon, doedd Cei Connah ddim digon da pam nath y cyrraedd y trydydd ola yna. Neil Gibson, rheolwr Cei Connah. Bydd o'n eitha hapus efo'r chwarter awr gyntaf wen. Dio beth yn hapus, Neil Gibson. Di dod i nabod o'n dda iawn dros y flynyddoedd. Fydd o ddim yn hapus nes bod o'n gael y 3 phwynt yma heno. A mae hyn yn deud lot amdano fo hefyd. Mae o'n gofyn i'r hogia perfformio ar lefel da bob tro. A os yna'n byd yn bod efo hynny, dyna beth dwi'n wrth y modd yn gweld reolwr sydd bob tro'n gofyn am chydig bach mwy. Ond na, fi wedi cwyno 16 o funudau i fewn i'r gêm, oedd i catre, ac da ni heb gweld cyfle yn y gêm hyd hyn. Mae hynny ddigon gwir, nid da lle gellir gwell ydy efo Neil Gibson, bob amser. Ben Wyn yn dwy'n y meddiant. Ond yn gwastraffu'r cyfle yma. Groesiad o'n llawer hi agos at Andy Firth. Dyna di'r unig beth sydd ar y goll o gêm Gaernarfon ar y funud, mate. Just y bas ola yna. Ben Wyn, da ni wedi gweld cwpl o weithio o'r dde. Danny Gossett, da ni wedi gweld yn mynd am y pas anodd. Os ydyn nhw'n gallu tacluso hwnna i fyny chydig bach, mae nhw sy'n edrych yn debygol o fynd ymlaen i gael y gol gyntaf yna. A chi daclodd hwnna gan Dion Donahue a'r Mike Hayes. Ond mae'r bygythiad dal yna, Paulo Mendes ydi hwn, cyn chwaraewr Caernarfon, fel Mike Hayes wrth gwrs. Danny Holmes, methu rheoli'r bêl pam oedd gynno fo erwa le yn ganol y cae. Aaron Williams, croesiad teg at y postyn pecha. Mike Wild yn reslo hefo Griff John. Ac ei crydydd hwnna i Gaernarfon. Un o'r peli yna mae Mike Wild wrth i fod efo. Mae wedi tynnu allan i'r postyn pella, mae'r bêl yn dod i fewn, ond mae rai camol y gwaith amddiffynol gan Griff Williams, Griff John, yn neud yn wych, yn gwybod bêl tu ôl iddo fo. Dyn o profiad Mike Wild, a mae wedi delio efo'r sefyllfa'n da iawn Griff. Cic gan Josh Tibbets. Welwch chi sgoriad diweddara y Cymru Premier heno, yn mynd ar draws wylod y sgrin ar hyn o bryd. Bob un o'r gema yma wedi cychwyn ebyn hyn. Cic Chris Marriott ydi unig gol yn oson hyd yma. 5 o'r 6 gem yna wedi dechrau ers chwarter i 8. Aberystwyth yn erbyn Ebys, y frwydr lawr tuag gwylod y tabl wedi dechrau ers chydig funudau ers 8 o gloch. Bydd Wyn, dwi'n siŵr, yn cadw llygad barcud ar sgôr. Gêm Ebys lawr ar goedlan y parc. Ia, gêm pwysig iddyn nhw, just i cadw i fewn efo Aberystwyth. Fyddi ddim yn fforddio mynd yna colli heno. Mynd ar bydda positif o nos Wenar yn ebyn Dre Newydd. Siom o ildio gol hwyr, ond o'na pethau da di dod allan o'r gêm iddyn nhw, a fydden nhw'n gobeithio cario ymlaen hynny i lawr yn Aberystwyth heno. Da ni'n arfer deud hyn ar yr ofal, ond mae yna dor dda yma eto heno, ac ar ôl gymaint o PêL-DROED sydd wedi bod dros y penwythnos, bod hynny yng Nghaerdydd neu yn Hamilton, mae'n dda gweld gymaint yn troi allan ar noson eitha oer ar yr ofal. A siw boi pyn ohonyn nhw wedi bod i fyny'r Alban ac wedyn i lawr i Caerdydd ac yn ôl yma ar y ofal heno, felly mae rhaid i ti camol nhw. Tafod Ben Wyn. Cael ei chlirio gan Mike Wild, nôl yn helpu fod amddiffyn. Penia Donahue nôl i mewn, Wild unwaith eto. Bel bron a canfod Mwdimo.
Danny Holmes yn clirio. Benwyn, 2-1 yn ei warchod o. Ganddo fo gymorth yna gan Mwdimu. Mae fo Mwdimu'n brwydro. Ac yn llwyddo ennill Cei Connah. Cei Connah gynta y nos i Gaernarfon ar ôl 20 munud. Maen nhw wedi dweud yn wych i ennill Cei Connah allan o'r sefyllfa yma, achos oedd yna 2 yn erbyn 2 ac oedd ti byth yn meddwl sy'n nhw'n gallu dod allan efo'n byd. Ac nhw'n wedi gwneud y dda i just trio gael y bel o draws ac wan mae gan y Gaernarfon cyfle. Cei Connah gynta Gaernarfon dwi'n meddwl ac cyfle Donahue dod i fyny. Maen nhw'n gofyn am gwasanaeth dda gan Hughes. Rob Hughes efo'r gic ar ei droed chwith. Yn cael ei ffenio allan gan Nash, mor bell y Goset. Goset yn ôl at Rob Hughes. Hughes heibio i ddyn. I mewn i'r cwrt Cosby. Ei ergyd o yn gwiro tu ôl am Cei Connah oddi ar Callum Morris. A dyna lle mae'r dyn yma ar ei ora. Yn y trydydd ola, pan mae o'n gael y cyfle i redeg un ar un, mae cyffyriad gyntaf fo yn mynd am ddiffynwyr Cei Connah allan o'r gêm. Mae o'n mynd i fei troi de, a ffodus i Cei Connah oedd yr amddiffynwyr yn dod ar draws. Cei Connah lawr at i Caernarfon. Hughes, lawr yr all unwaith eto. Nash yn cael ei ben at i Toma. Donahue. Taro'r bel yn lletraws reit at droed Rob Hughes. Ond o Rob Hughes yn cansefyll trona. Sy'n ni'n Donahue, sy'n ni'n flin efo Rob Hughes, achos mae'r bas gan Donahue iddo fo gweld Rob Hughes ac i fynd am y pas. Dyna fo, mae o'n cwyno wan yn gwybod mi ddylsa fo heb di bod yn cam sefyll. Diog mewn ffordd, di aros i mewn yna yn lle dod allan efo pawb arall. Ond y bas yn berffaith, oedd Hughes yn gorfod symud, ond yn anffodus i Caernarfon. Mi oedd y dyn yma yn cam sefyll. Dyna ydy un o'r nifer o gryfdera sgyn Dion Donahue. Gallu tasgu'r peli yma allan y lletraws o safle y chwarterwr. Fel o'n i'n deud, mae'n gallu neud lot o bethau eraill hefyd. Siw gwni weld hynny, os geith Gaernarfon gic rydd mewn safle bygythiol nes ymlaen. Mae hynny gyd heb sôn am be mae'n gallu neud yn ddiffynol. Han y ffordd trwy hanner cynta, ac dwi'n meddwl fydd Hugh Griffiths rei placed, efo be mae o wedi gweld gen i dîm. O'n i'n edrych ymlaen i gweld sut ysyn nhw yn dod yn ôl ar ôl colli mor hwyr dy Sadwn, ac hefyd i gael noson allan yn yr Alban, ond yn sydyn mae honna di mynd allan o'i system nhw, a maen nhw wedi dechrau gêm yma'n taclus iawn. Holmes efo'r gic. Yn ffenio allan, mor bell, a Chris Owens, allan eto. Strachelus! A mae o'n gallu taro nhw o'r pellter yna. Ddim cweit yn gallu cadw'r ergyd yna lawr. Ond atgoffa Caernarfon, os oedden nhw angen hynny, bod y dyn bach yma yn gallu bod yn berig o tu allan i cwrt Cosby. No Edwards di wneud digon. Jyst i gwneud siŵr bod oedd o ddim yn cael ergyd da ar y gôl ac dim digon agos i chos unrhyw broblem i Tibbets yn y gôl ac ti'n gallu dweud na honna di'r hanner y cyfle y gyntaf i gael ergyd ar y targed o fewn 23 o funudau. Penniad ymlaen at Marsh Hughes. Da ni wedi sôn yn barod, mae yn waith calad i Lloyd Marsh Hughes yn y llinell flaen yna ar ben ei hun i Gaernarfon. Ond mae yn gweithio'n galad, mae'n bendant wedi gwneud hynny yn y chwarter cyntaf yma, ond heb lawer y lwyddiant sydd yma. Na, dyna pan mae'r dynion o'i gwmpas o'n pwysig. Da ni wedi sôn am Rob Hughes, Ben Wyn, No Edwards hefyd. Dyna ydy'r tri sy'n debygol o fod yn agos iddo fo pan mae'r peli yn dod i fyny. A mae Caernarfon yn cadw i siap nhw'n dda iawn. Pan mae'r bel gan nhw, maen nhw'n lledu'r y chwarae. Pan maen nhw'n colli'r pêl, maen nhw'n cael y dynion yn ôl yn ei safle iawn mewn ffordd ac yn gwneud o'n anodd iawn i Cei Connah gael gafel ar y gêm. John Disney yn y cylch canol, taro'r bel yn lletraws. Dim cweit sy'n gallu canfod i ddyn. Mike Hayes, prif sgoriwr Caernarfon am y ddau dymor dwytha, ond mae gen i fo rôl chydig o wahanol efo'i glwb newydd yn ôl yng Cei Connah Wyn. Oes, yn y llinell blaen, ddau ohonyn nhw, fo a Mike Wild yn ddau, sydd yn gallu achosi problemau i unrhyw dîm. Ond be maen nhw'n dibynnu ar wedyn ydy'r dynion tu ôl iddyn nhw i creu y cyfleuon yna.
ac rhywbeth dydyn nhw heb di gallu gwneud o fewn 25 o funudau. Dyna be fydd Hugh Griffiths yn gobeithio am 90 o funudau, achos ti'n gwybod hanner y cyfle mae o'n gymryd, a mae'r ddau yn nhw'n gallu sgorio goliau. Hughes allan at Griff John. Ben Wyn di hwn. Disney'n warchod o, a fi sefodd Ben Hughes ar y bêl. Dyna pam o'n rhwystredig. Ben Wyn. 4 gol yn barod iddo fo tymor yma, 2 o'n nhw yn y gynghrair. Ac ar ddechrau'r tymor, fod yn chwarae yn y rôl, mae Lloyd Marsh Hughes yn chwarae heno, ar ben ei hun yn y llinell blaen. Mae'n dda bod o'n gallu chwarae yn syfleoedd eraill hefyd. Mae wedi dangos yna, mae wedi dangos bod o'n gallu sgorio goliau. Ond hyd hyn yn y gêm heno, jyst eisiau gwella chydig bach ar ei bas ola fo. Alec Mwdimu, gwthio Calum Morris i'r llawr. I baglu fyna yn hytrach. Aill ffordd neu llall. Mi oedd hi'n drosed. Llawer o amheuaeth am hynny. Cartwright. Griff John yn ei helpu fo. A dyma fo Griff John unwaith eto. Ar yr ochr bella yna. Trio canfod Lloyd Marsh Hughes. Yr unig opsiwn o gyda fo. A mae wedi gwneud y dda hefyd i ennill cicrydd. Achos dyna di'r problem pan gen ti un yn y llinell blaen. Ti'n gorfod gael hyd iddo fo. Ac ffodus i Caernarfon mi gafon nhw cicrydd. Simpson, yn ôl at Tibbet. Tibbet yn taro'r bêl yn hir. Fel da ni'n gweld, o'r hanner awr gyntaf yno, nid yn unig yma ar yr ofal, ond ar draws y gynghrair. Mae'r gynghrair, mae'n agos tymor yma wen, heblaw y lla am y Seintiau Newydd. Ti ar canol yma, lle mae'r ddau dîm yma, mae'n eitha agos rhwng y tîm yma. Swn i'n cytuno, ac hyd yn oed i lawr at y gwylodion, dwi wedi gweld dipyn o gymebys am resymau personol, ac maen nhw wedi bod yn anlwcus yn rai gemau, yn hawdd di gallu gael fwy o pwyntiau ar y bwrdd, ac mae o'n dod i lawr ar y noson, ac fel da ni'n gweld heno, 2 dîm sy'n go agos yn y tabl, dos am byd rhwngthyn nhw. Swn i'n deud bod Caernarfon wedi bod y tîm gorau. Hughes yn ergydio! A'r bêl yn fflachio heibio'r postyn, o'i gurodd o 3-1 i ddechrau fo. A taro'r ergyd na ar ei droed chwith, a do honna ddim yn bell o gwbl. Mae wrth i fod yn gwneud hyn, Rob Hughes. Dwi wedi gweld o dros y flwyddyn i'r diwethaf yn gwneud o i ambell i tîm. Mae wedi mynd draw i'r ochr dde, mae o'n dod heibio un, heibio 2. Ti'n gwybod pan mae'r bêl ar ei droed chwith fo, mae am trio chrymanu'r bêl i'r gornol pella yna, ac yn anffodus i Rob heibio'r post i nath i. Mi ddoth na tacl i fewn anaf yn hwyr, ond fydd o'n poeni dim, Rob, fydd o i fyny isio mwy, achos fo ydy'r dîm berig i Cei Connah heno. Rob Hughes yn atgoffa, neu yn gadael i Mr Hugh Jones yn dyfarn o rwbod o fanna bod o wedi cael cic. Mae Rob Hughes mewn un o'r chwaraewyr yma wen sydd yn codi gêm yn erbyn i gyn glybiau, ynddi? Yndi, ac iawn iddo fo gwneud hynny, ond mi ddylse fo gwneud o bob wythnos. Fe di ddim troi fo on ac off fel ligid i. Ac dyna dwi'n gweld gen Rob Hughes. Mae yna ddigon o talent yna gyda fo, ac yn aml iawn, dros y flwyddyn i'r diwethaf, dwi wedi gweld o'n dod i fyny yn erbyn i gyn reolwr Neil Gibson ambell i waith. Ac yn aml iawn, fo sy'n dod allan ora, ac mae o'n licio chydig bach o hynny. Dyma ydy Rob Hughes, ond os yw'n canolpwyntio ar ei gêm o, mae o'n broblem i tîma. Ac pan mae o'r ben i gêm, mae o'n gystal â unrhyw beth arall yn yr gynghrair. Sgorio o glink ar y gol unigol yma, yn erbyn y Flint, sy'n arall o i gyn glybio fo tymor dwytha. A'r ffordd nath o matab ar ôl sgorio o gol honno, oedd o'n amlwg bod o wedi mwynhau. Mae'n un o heini, ti wrth y fodd os gyn ti fo'n dy dîm. Os nad yw o'n dy dîm ti, mae o'n un o poen mewn ffordd. Ond dyna beth mae Hughes isio genna fo. Ac dyna beth sy'n dod ar gor allan o Rob Hughes. Ac fel dwi'n deud, os dio yn gallu syrenu, mae Caernarfon yn well tîm. Neil Gibson, oedd yn gorfod diodda y dathlu yn noson honno hefyd. Pan oedd o'n reolwr y Flint, wrth gwrs.
cyn iddo symud yr ychydig filltiroedd draw i Cei Connah dros yr ha. Efo Rob Hughes eto. Nôl yn ddwfn yn ei hanner ei hun tro yma. Da gweld yn Neil Gibson dod o'n allan o'r gêm rhy hir, achos dwi'n hoff iawn o gweld be mae o'n neud. Dwi'n gwybod be sy'n mynd i fewn, yr amser mae o'n roed i'r gêm, be sy'n mynd i fewn yn yr wythnos. Dim just y gêm ar y dysadwn, ac o'n i'n falch i gweld bod o wedi cael swydd Cei Connah. Gosset yn troi ac yn canfod nhw Edwards! Edwards! Yn ergydio ar y cynnig cyntaf, oedd i ar y targed. Oedd rhaid i Andy Firth ddisgyn i lawr i'w ddew harbedi. Ergyd gynta'r targed, os dwi'n iawn. 31 oedd yn da. Edwards, un arall sy'n gallu sgorio o'r bellter yna. Mae wedi cadw fo'n isel, ond mae rhaid dweud oedd o'n un hawdd i'r golwr i lawr i'r dde. Mi gafodd y gafel yna fo'n hawdd iawn, ac do'n am digon y pŵar ar y ergyd i chosi gymaint o problemau a hynny. No Edwards yn un arall sy'n chwarae yn erbyn i gyn glwb heno. Na mond 2 gêm nath o chwarae yn ystod i gyfnod byr iawn hefo Cei Connah cyn iddo symud i Gaernarfon. Y 2 gêm yna'n Ewrop yn ha 2018. Aaron Williams di hwn. Wedi'm llithro i mewn ac yn rhwystro'r croesiad. Williams di gael y cyfle, gymodd o eiliad extra mewn ffordd. Ti eisiau just croesi'r bêl pam gen ti Wild a Hayes yn y canol, a dyna mae Caernarfon di gwneud y dda iawn hyd yn. Maen nhw di nadu'r bêl dod i fewn. Williams i gymryd y tafliad. Teg at y postyn agosa. Caernarfon wedi hanner clirio. Mae'n ôl wrth draed Aaron Williams. Gosset yn ei warchod o. Williams bron a llwyddo i droi tu mewn. Heibio i Gosset. Ond mae wedi colli'r bêl, a mae yna gyfle rwan i Gaernarfon dorri efo Rob Hughes unwaith eto'n fywiog. A trosedd hwyr arno fo. Cardyn melyn, cynta'r gêm. I ben Nash. Ie, Nash, dau sy'n nabod i gilydd yn dda iawn, ac unwaith eto y berig yna gan Rob Hughes. Dyma ydi Rob ar ben i gêm. Mae o'n mynd heibio un i ddau. Oedd y tacl yn un hwyr o'r cefn ac yn hyddiannol o gweld cerdyn melyn. Ond yn amlwg, mae Neil Gibson wedi deud wrth i hogia i cadw golwg arno fo ac i gael tacl i fewn arno fo. Ond yn anffodus i Nash, melyn iddo fo. Clyde i Gaernarfon. Rob Hughes. Fydd yn ei chymryd i. Dion Donahue wedi penderfynu bod hon hyd yn oed yn rhy bell allan iddo fo cerdded i ffwrdd. Hughes. Codi'r bêl tuag at Simpson. Owens yn clirio. Codi'r bêl i'r entrychion. Ac allan am dafliad. Donahue. Fo, y capten, da ni'n gweld unwaith eto. Gôl fawr tuag at Wilod, y tabl Iwan Lewis wedi rhoi Aberystwyth ar y blaen yn erbyn Ebys. Gêm yna'n dechrau am 8 o'r gloch, felly mond rhyw chwarter awr sydd wedi mynd yno. Da ni wedi sôn am pwysigwyr y gêm yna hefyd, ac Aber sydd wedi mynd ar y blaen. Gôl gynta Iwan Evans yn uwch gynghrair Cymru. Edwards at Hughes. Hughes at Gosset. Dion Donahue wedi mentro ymlaen yn ddwfn i mewn i hanner yr ymwelwyr. A fydd rhaid i fo frysio nôl rwan, achos mae yna gyfle fan hyn i Cei Connah dorri. Mendes ymlaen at Hayes. Mae Wild yna hefo fo. Mike Hayes yn mynd i hun. Ail gyfle falle mae cafo Mendes. A dwi'n meddwl bod Mendes yn gwybod lle o Josh Tibbets. Yn ffodus i Gaernarfon, mi o Tibbets wedi mynd nôl rhwng i byst, a pam driodd Paulo Mendes droi'r bêl i mewn, oedd y golwr yno i wneud arbediad hawdd iawn. A cyfle gyntaf yn dod i Hayes ar ôl Caernarfon yn cael ei ddal allan chydig bach. Hayes yn mynd i fe troed chwith ar beidiad da gan Tibbet, ond wedyn mi ddylse Mendes di gwneud yn well. So oedd hi'n syml yn y diwedd i Caernarfon. Mae Hughes yn troi. Ac yn ennill Cei Connah. Trydydd Cei Connah Caernarfon o'r noson.
O un pen i'r llall yn sydyn iawn. 35 o funudau, da ni wedi cael un gyda'r gol yr un mewn ffordd. Caernarfon sydd wedi cael y gorau o'r gêm, ond da ni'n dal i ddisgwyl am y gol gyntaf yna. Rob Hughes, fydd yn mynd ar draws i gymryd hon unwaith eto. Rhyw ymlwybro draw mae o. Cymryd i amser. Mae o wedi gwneud lot o redag yn ystod y chwarter awr ddydd yma i fod yn deg iddo fo. Heidr i'w hoi fach illa. Hughes efo'r gic yn isel Toma at Mwdimu. Mwdimu wedi sleifio i ffwrdd o'r amddiffyn. A'n gyffyrddiad o ar y target eto. Ddim y cyffyrddiad cryfa, ond oedd rhaid i Andy Firth fod yn effro yn y gol i Cei Connah. Mae o'n siomedig, ond gafodd o'n gafel yn hun iawn. Dwi'n gwybod os na dyna oedd y bwriad gan Rob Hughes o'r kick cornel, neu jyst ddim yn chael un iawn. Ond mi dwmw, mi nath y gadw i lygad anna hi, ond ddoth am off y lle iawn yn ei goes ac hawdd i'r golwr unwaith eto, ond o leia cyfle i Caernarfon. Safliad fydd hi ar yr ochr draw i Cei Connah. Ni mewn i 10 munud ola yr hanner cynta. Hugh Griffiths yn llafar fel arfer, ond diolch cweit fod mor llafar ar arfer hyd yn hyn heno Wyn. Dio di blino ar ôl y daith hir i'r Alban? Dwi'n meddwl o hynny. Fydd o'n rei ples, dwi'n meddwl. Efo be mae o'n weld, mae dîm wedi cael hanner cyfle da gan y dîm o'r kick cornel yna wan. A maen nhw wedi delio efo beth sydd wedi dod gan Cei Connah rhan fwy o'r amser. Gic hir ymlaen. Y gol arall, i sôn amdani, Anthony Cei wedi rhoi y bala ar y blaen. Pen y bont ar y blaen hefyd. Ac erbyn hyn, mae y seintiau newid ddwy ar y blaen yn erbyn y Flint. Os na gol yn mynd i ddod fan hyn. Dim troma, ond fydd hi yn gic gornel i Cei Connah. Y ddau dîm yn mynd amdani i trio gael y gol gyntaf yna. Ar ôl gweld yn yr cyfle Caernarfon, cyfle wedi i Cei Connah. Kick gornel, Mike Wild. Oedd yn flin bod y bêl heb gael ei codi i'r postyn pella. Ond dwi'n fydd o'n gobeithio bod y gwasanaeth dda yn dod tuag at canol y gol yna. Stratulis efo'r gic. Lawr y corridor ansicrwydd, lawr y llinell gol bron a bod i ddeud y gwir. Mae o rhaid i Josh Tibbet gael ei law ati a troi'r bêl tu ôl eto am gic gornel arall. Just yn ei digonoedd, oedd y bas i fewn tuag at Nash, dwi'n meddwl oedd yn dod i fewn wrth ymyl o. Ond Tibbet just yn ei digon i gael i law dde ar y bêl i fynd efallai am cic gornel. Chris Owens efo'r gic troma ac unwaith eto Tibbet yn gorau codi, dyrnu'r bêl yn fwy pendant troma, ond yr un canlyniad fydd hi, cic gornel arall. Drydydd o'r bron. Pwysig hefyd i Caernarfon bod o yn bwriadu dod. Mae o'n tynnu'r bwysau oddi ar y hogia yn yr amddiffyn. Ac pam ti'n gwybod bod yn dod, ti'n gallu gael dy hun allan o ffordd, ond yn anffodus, cic gornel arall i Cei Connah sydd wedi dod. Stratulis, unwaith eto. Mae'n nath i gyrraedd Wild trona. Ond Mike Wild yn methu cael y cyffyrddiad sa fe wedi obeithio. Ond mi oedd hi'n hanner cyfle. Cadw Mike Wild yn ddistaw hydyn. Ond da ni wedi dweud hynny o blaen. A wedyn da ni'n gwybod beth sydd wedi dod. Ond mae o'n un sy'n dal ati a dal i fynd tan y funud ola yna achos bod o'n gwybod un cyfle sydd angen yna fo. Ond mae rhaid camol sydd mae Caernarfon di amddiffyn yn erbyn y ddau dîm profiadol yn y llinell blaen i Cei Connah, Hayes ac Mike Wild. Fel welon ni dros y penwythnos efo gol Mike Wild yn erbyn Pontypridd. Mond eiliad mae o angen. Mae o mor brofiadol. A dal i fod yr un mor beryglus ac erioed o flaen gol. Tibbet efo'r gic hir. Syth at Nash. Nash yn rhoi'r meddiant yn syth yn ôl i Gaernarfon. Erwau o le gan Griff John ar yr ochr draw, mynd yn ôl at Simpson.
Donahue. Nod wan i'r ddau dîm, fydd beidio ildio cyn hanner amser, achos y peth gweithio wan ar ôl 40 o funudau. Gwaith gwych gan Dion eto. Donahue fel tarw i lawr y canol. Benwyn di hwn yn rhedag, yn syth i mewn i Mendes. Y bel yn dod yn ôl i Dion Donahue, ond mi oedd y chwiban di mynd beth bynnag. Cic rydd i'r ymwelwyr fydd i. Ia, ni sôn am peidio ildio, peth gweithio wan ydi ildio gol pam ti fewn i'r 5 munud ola o'r hanner cynta. Os oes yna gyfle'n dod a ti'n gallu chymryd o, mae o'n well byth, ond os ni'n dybio, fydd o'n ystafell newid reit hapus gan Gaernarfon. Fydd Neil Gibson yn gofyn am chydig bach mwy gan ei dîm o yn yr ail hanner. Hir gan Danny Holmes. Lawr yr asgell dde. Simpson yn ei tharo i nôl. Benwyn brwydro am y bel ac yn llwyddo i hennill i. Amiliad o leia. Tafliad fydd i Gaernarfon ar hanner ffordd. So neb yn tynnu'n ôl nag oes. A dyna beth ni'n hoff o gweld. Y ddau dîm yn mynd amdani. Tackles yn dod i fewn. Cerdyn Melyn di dod yn barod i Nash yn y hanner cynta. Dwi'n meddwl fydd yna fwy ddod cyn diwedd y gêm efo beth ni wedi gweld. Hynny, ni fod yn deg. A Mr Jones y dyfarnwr wedi gadael pethau lifon dda hyd yma. Gobeithio. Na fel a fydd i am weddill y gêm hefyd. Benwyn i gymryd y tafliad. Bosib iawn. A tafliad hir arall teg at y cwrt Cosby fydd hon. Benwyn. Bel yn dod nôl allan at y fo. Ond yn methu reoli hi. Bel allan yn ddiniwed am gill gol. Ia, un sydd wedi gwneud hynny mwy na unwaith yn y hanner cynta. Cyffyrddiad gynta ydy'r peth pwysig. Os y Caernarfon wedi gallu cadw'r pwysau ar y Cei Connah. Ond beth sy'n digwydd o un pen i'r llall a Cei Connah sy'n dod ymlaen. Wild. Yna 3 dyn o'i gwmpas o. A mi gath o'i dynnu i'r llawr. Yn anheg. Felly cic rydd fydd i. Ond am lot yn ei wyn. Dona dim yn ei nag oedd. Dona dim. A allai gweld pam mae capdan Caernarfon yn cwyno. Mae o di rhedeg y bel i ffwrdd chydig bach. Ac dyma di'r beri gwan pan mae cic rydd mor hwyr ar diwedd hanner cynta. Mae Wild yn gwybod ei hun bod o'n ffodus i gael y cic rydd yma. Ac gwan mae hon yn gyfle i Caernarfon. So rhyw 5 llath o'r 20 neu fwy allan. Mae o'n broblem i dibit achos mae yna 2 o gwmpas y pêl. A gwan gan i weld beth sy'n dod ohoni. Yn edrych fo Chris Owens yn mynd i'w gadael i Statulis. Statulis sy'n ergydio. Bel yn taro'r wal. Hynny'n cymryd y pwer i gyd allan o'r ergyd. A mae yna gyfla yn syth i Gaernarfon dorri. Benwyn unwaith eto sy'n carlamu ymlaen. Lloyd Marsh-Hughes yn mynd i'r llawr. Trosedd gan Statulis tro yma. Doedd yma'n cic rydd dda gan efo. Unwaith ti'n symud y bel, da ni'n gweld y cic rydd mae o'n newydd i ildio. Posib siomedig efo sydd ath y cic rydd iddo fo. Ac wwan, o'n i'n sôn bod Cei Connah fy siawn, so posib creu cyfle cyn diwedd y hanner. Mae o di symud yn sydyn iawn i fewn i hanner Cei Connah. A cyfle wan i Caernarfon yn y funud ola, jyst i roed y bel i fewn yna. Problems gen ti dod â dyn o profiad Donahue yn y canol allan i cymryd y cic rydd. Ie, Dion Donahue sy'n cymryd y cic rydd. Cic ddwfn, cael ei ffenio nôl, gyfeiriad y gol, ond hawdd i Andy Firth. Dim pwysau o gwbl arno fo. Da ni'n deall, na fyna unrhyw amser ymanefiadau ar ddiwedd y 45 cyntaf sy'n dangos sut mae'r gêm a wedi llifo. Fan am gymaint o hynny o gyfleoedd i bod. Goset, os na amser am un cyfle arall. Mae'n fod yn sydyn, eiliadau'n unig sydd ar ôl, os amser ydyn nhw. Hughes yn taro'r bel ymlaen. A mi oedd Lloyd Marsh yno. Ond y bel yn disgyn
I mewn iddo lo Andy Firth. A fel mae'n digwydd, mae Mr Hugh Jones, y dyfarnwr, yn dod ar hanner cyntaf I ben, hanner digon cyfartal, o ran sy'n mae pethau wedi mynd ar y cae, ac o ran sy'n mae'r sgôr. Dim rhwng Caernarfon a Cei Connah ar yr hanner. Di sgôr yma ar yr ofal ar hyn o bryd Caernarfon, dim Cei Connah dim. Mae yna ddigon o gyfleuon di bod a dwi'n siŵr fydd yna ddigon o drafod yng Nghwmni. Wayne Phillips yn y man hefyd. Gadewch ni weld be arall sy'n digwydd yn yr uwch gynghrair heno. Wel, y seintiau newydd Chris Marriott yn ei rhoi nhw ar y blaen efo gol cynhara'r noson wedi 4 munud. Honna'n gicrydd a mae yna gyfle I weld honna a gweddill goliau heno ar platfforma cyfryngau cymdeithasol Sgorio. Wrth gwrs, lawr ar ben arall y tabl, Aberystwyth ar y blaen yn erbyn llif y chwaraeanol bob tebyg Iwan Lewis ar gol yn fanna. Yna Kai Whitmore yn rhoi pen y bont ar y blaen ac Anthony Kay yn rhoi'r bala ar y blaen hefyd. Dwi'n clywed bod Jared Wright wedi dod â pont y pridd yn gyfartal yn erbyn pen y bont, felly dipyn o gêm yn fanno hefyd. Wrth gwrs, o'r uwch gynghrair wan I PêL-DROED rhyngwladol oherwydd I lawr yn y brifddinas Nosil, mi oedd ei noson siomedig yn doedd I Gymru yng Nghynghrair y Cenhedloedd wrth I ni golli o gol I ddim yn erbyn Gwlad Pwyl. Wel, dyma chi gyfle o ran I atgoffa'n hunan o rai o'r uchafbwyntiau. Yn y diwedd, mae'n dod I mewn eisiau at y capten a Hennessy yn ffodus I Gymru yno yn effro. Nawr te, allan gan Cabango. Dyma'r dyn da chi eisiau ôl y bêl. James, mae Johnson yn mynd efo fo. Ydy James yn mynd I hyn. Arbediad da gan Chesney. Mae'r cyfle'n dal yn yma. Bêl yn galw amdani ar y Miller Cosby. Mae eisiau cadw'r momentum I fynd. Chesney unwaith yn hagor, ddim yn mynd I gyrraedd y nod. Mae o sa Ferrari, parc a cafi'n anghywir, ond mae o'n torri lawr, reit wrth ymwyl o gol rydw aml. Lewandowski'n cael. O, Hennessy! Di honna di croesi'r llinell na di. Ond Malcolm arall ei weld a'ch calon chi'n dod drwy'ch siwmper chi. Fe da ni reit. O, mae honna'n torri'n garedig I Lewandowski. Diom isio help. A mae'n cael help. A mae'r ergyd olaf Wayne Hennessy. O! Ail ac mae'n I dalu. Mae o yn creu gwewir ni ar hyn o bryd. Wel, well I fod droi rownd a deitha pob arall, mae'n gwybod beth mae'n neud. Johnson. Nawr te, mae James efo fo. Di Johnson mynd I hyd. Mae'r gwiriad yn mynd heibio'r postyn. Dwi'n meddwl na Daniel James, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl na Daniel James I gael y cyffyrddiad. Mae cysgod Kiefer Moore ar yr ystlys. Ond ar hyn o bryd, does am cyfle iddo ddod i'r maes. Mae rhaid gen siŵr nad oes na gol yna cyn ddod i'r maes. A ma' na! Doedd na ddim cam sefyll chwaith. Wel, cyffyrddiad o hyd a lletri y fan hyn gan Lewandowski. Just edrycha ar y cyffyrddiad bychan yma I ddeith o drwad. Oli honna. Levitt yn derbyn gan Roberts. Johnson. Nawr te, dim byd I golli. Johnson yn mynd I hun. Johnson, creu y lle! A wyddwch I beb nath Chesney mor dda. Nath o mor dda y golwr. Os mi ar cyrff o'i flaen o'i ddechrau fo, mae hwnna'n syth yn gornel. James. Mewn y conchwech! O, Chesney yn effro. Dwi'n yn siŵr os oedd i'n mynd I mewn. Ond yn bendant mae'n mynd I daro'r postyn a dod allan I rywun. Da gan Morel. At Orbert Thomas. Bêl! Y bar yn achub Gwlad Pwyl, mae'n dal yn fyw. Bêl yn mynd amdani eto. Am groesiad o ddon. Perffaith gan Orbert Thomas. Mae'n beniad campus ond wedi gallu gwneud llawer mwy a chwarae teg mae Chesney mewn safle arbed I. Dyma chi gadarnhad felly bod Cymru'n gorffan ar wylod y domena felly yn dychwelyd I gynghrair B. Ond Wayne,
be newch chi o'r sefyllfa? Ydych chi'n siomedig? Neu oedd na ddigon yna, nathon ni weld digon gen y chwaraewyr ifanc, yn enwedig cyn Nghwpan Her sy'n dod mewn 61 diwrnod wan, digon i fod yn galonogol amdano fo'n does? Yn sicr o hynny. Dyna ydy'r peth pwysica wan bod gennym ni Nghwpan Her i edrych ymlaen amdan. Mae o'n biti wan, da ni ddim yn cystadlu yn ebyn y tîm agora, gwlad bel ag iseldiroedd. Mae nhw wedi bod yn gema wych ac yn anffodus dothon ni fyny yn ebyn gwlad pwyl oedd yn tîm dar yn noson hefyd. Felly mi fyddan ni'n siomedig, mi ydyn ni'n siomedig i gorffen ar gwylod y tabl, rhywbeth da ni heb di gael yn y flynyddoedd dwytha. Felly symud ymlaen ac edrych ymlaen. Be dwi'n clywed lot amdano fo yn ymysg y cefnogwyr wein ydy y gair profiad, ac adeiladu ar profiad sy'n mynd i fynd â ni'r lefel nesaf yn y pen draw, ynde? Dyna beth sydd angen ni chi, di Gareth Bale ddim yn mynd ymlaen am byth, di Aaron Ramsey ddim yn mynd ymlaen am byth, Joe Allen, a wedyn da ni'n gofyn am y criw nesaf sy'n dod ymlaen, ac maen nhw wedi gwneud o'n wych hyd hyn, ond dŵan mae angen datblygu i fod yn cystadleuol yn ebyn y tîm agorau fel da ni wedi gweld, ac dyna da ni'n gobeithio bysod di croesi, ond mae gennym ni Nghwpan Her byd. Mae gennym ni Nghwpan Her byd, cofiwch chi hynny. Rwan, o'r PêL-DROED lawr yng Nghaerdydd i fyny i Clyde yn yr Alban, oherwydd dyna lle fuodd Caernarfon yn cystadlu dros y penwythnos, cyfle rwan i edrych ar yr uchafbwyntiau rheini. Caernarfon di dod a chefnogaeth gref gyda nhw fyny i Glasgow heddiw mwynhau ei antur i'r Alban. Dyma Joe Fo a chyfle ar gydio. Digon pell o'r nod gan Joe Fo, cyfle cynta'r gêm i Gaernarfon. Donahue Bradley yn ei gosod i'n ddat Edwards. Dyma Sean Bradley. Bradley un yn erbyn un, yn twylloedd un. Bradley yn sgwar. Ond y croesiad yn mynd i'n unllen y pen draw. Yn gwaith da gan Bradley. Clyde, dydyn nhw ddim ar rediad da ar hyn o bryd, wedi colli 4 yn olynol cyn y gêm yma. Dyma Ross Lyon yn ergydio bellter. Dim trafferth i Tibbets y tro yna. Cunningham dros y gigrydd. Cunningham yn tanio! Ond oedd honna ddim yn bell. Oedd Tibbets yn poeni tro yna. A dyna'r agosad da ni wedi dod at gol heddiw. Mae'r 90 munud ar ben. Mi fyddwn ni yn mynd syth i gicio'r smotyn. Os na fi na ddrama hwyr yma. Bel at Raymond Grant. Grant yn croesi. O, ac mae honna i gwiro'n greulon i gefn y rhwyd. Oedd hi ar y postyn. Wel am ffordd i golli'r gêm i Gaernarfon. Grant croesiad oedd hon i fod. Ond mae Caernarfon allan o Nghwpan Her yr Alban. Falle ni jyst ddim cweit arni heddiw, ond jyst y ffordd ni wedi colli. Hwne sy'n brifo, ti'n cefnogwyr y pawb. Os wedi colli y penalties, os yna'n lot haws i cymryd, ond i colli yn y ffordd yna, mae jyst yn anodd ar y funud yma. Efo'r gol gafon nhw, dwi'n bod cross oedd i Gareth, dwi'n go. So gen i gol i ni ddim chance, ond deb di trio neu un anodd, so to'n am byd yn y gêm, really. Gath gol i ni na nhw sef i wneud trwy'r gêm. Oedd i even trwy'r gêm, ond never mind, yn dol i lig wan a dwi'n enjoyo'n unan heno, obviously efo fans i gyd i dod sôn ni a wedyn yn dol wan Nos Fawrth di'r concentration wan. Oedd cefnogwyr yn ffantastig. Cyn y gêm, oedden ni'n gol nhw pryd oedden ni'n pasio yn y bus a oedden nhw'n awesome trwy'r gêm i gyd. So credit iddyn nhw y cofio am mi. O, dwi'n falch iawn rwan o gael croesawu Sean Bradley. Athyn ni croeso Sean. A dyn ni'n cael clywed gen rei o dy gyd chwaraewyr di fanna. Ac oedd hwnna'n brifod oedd ildio mor hwyr. Oedd o'n disappointed ydy gwir. Athyn ni fyny na, oedd hi'n gêm agos, dim llawer yn ni. A wedyn yn y 90 munud athyn nhw fyny cael. Chydig bach o ffliwc ydy gwir, ond na, thi fewn, ond dyn ni'n mynd eto heno. Da chi'n mynd eto heno. Ac oedd hi'n dipyn o brofiad i chi hefyd yn doedd i fod yn cystadlu yn erbyn clwb hollol wahanol i'r arfer? Oedd profiad gwych i'r ogia, yr experience yn mynd yna ar os yn cynt. Na, oedd hi'n enwedig efo'r fans yn cael trip i fyny i Scotland, oedd hi'n wych, hwnna'n llwyth o'n hwnna. Rhaid i fi ofyn i ti, ti'n mynd chwarae heno yn amlwg. Sut mae'r anaf? Yndi, dim bad. Dwi wedi bod fewn i gweld y ffisio cynt a gobeithio dim rhy hir allan. A be wneud i o'r hanner cynta yma? Di reit i fyny gwir. Mae'r ogia di dechrau dda ar y tymor. Da ni wedi cael dechrau da, so gobeithio fydden ni'n dod allan yr ail hanner rwan a cael 3 pwynt. Wel, mae'r ofal di bod yn gadarnla i chi hyd yma. Mae hynny mor bwysig yn y gynghrair yma, ynddi? Yndi, mae gael ffom da adran bwysig iawn, cos mae
da chi'n mynd ffwr i lawr i'r de, a mae o'n llefydd tyff i fynd i, so mae'n bwysig gael ffom da adra. Gai ofyn be wyt ti'n neud o'r safon y tymor yma? Achos mae'n weld yn dyn rhwng lot o'r clybiau, dydy? Yndi, mae'n dyn uffernol. Mae'n lot o tîmau wedi cryfhau. So na, gobeithio fydd ni'n aros fyny yn y chwech yna. A be fydd Hyw yn deud yn y stafell newid na ar yr egwyl lan? Just dal i fynd, just dal i gadw bel a iddo chance dod yn ail hanner rhan efo'r fans na gyd ôl y gol. Sgynna i ddim amheuaeth o gwbl tas a Sean Bradley ar y cae sy'n a gol yn yr ail hanner yma. Sut wyt ti'n gweld hi'n mynd? Na, gobeithio, da ni hyd o'ch ar y well bryd da ni chwarae fyny ffwrma teg at y fans yr ail hanner rhan. So, gobeithio ni ddogio roi ti fewn. Sean, diolch o galon i ti am ymuno hefo ni heno. Ffaith fach i chi, o Sean a Fina'r tîm quiz Zoom efo'n gilydd oedd yn bartneriad yn ystod y cyfnod clo. Dwi'n meddwl nath ni ennill chwaith na dda. Dwi'n dweud sydd dath hwnna. A cofiwch chi, Nos Fawrth, dim Steve O'Shaughnessy yn ebys wrth gwrs, ond mi fydd camerâu Sgorio yna wrth iddyn nhw groesawu'r bala. Felly gnewch yn siŵr bod chi'n ymuno hefo ni ar gyfer honna. A dwi'n falch rwan o groesawu Wayne Phillips. Da ni'n brysur yma yn ystod yr hanner amser heno, Wayne. Be neud di o'r hanner cynta? Mae na hanner gyfleon di bod i'r naill ddim a'r llall yn do? Yn unig. Dyna... Os am cyfle da di dod, dwi'n meddwl bod Caernarfon di bod y tîm gorau. Maen nhw wedi cynnig chydig bach fwy, ond chydig bach well yn y trydydd ola. Y bas ola yna, un ergyd o bell gan Rob Hughes, mi dw mwyd o'r cic gornel. A be mae Caernarfon wedi gwneud yn dda, maen nhw wedi cadw Mike Hayes ac Mike Wild yn ddistaw. Ond mon 45 o funudau sydd wedi mynd. Ie, wrth gwrs, pwy a wyr beth sy'n cael ei ddweud gen Neil Gibson yn yr stafell newid na, sydd ddawn nhw allan. O'n i'n licio clywed chi yn eich sylwebaeth, Wayne, yn sôn am Rob Hughes yn chwarae'n erbyn i gyn glwbiau. Dyma'r math o gema lle mae o'n cael tân yn ei fol, os licio chi. Ie, mae o'n rhyfedd pa mae o'n gallu gwneud o yn erbyn pobl fatha Neil Gibson cyn reolwr o. Ond pan mae o ar ben i gêm, mae o'n gallu achosi problemau. Chwyth neu dde, da ni wedi gweld o'r ochr chwyth, fel mae o'n neud dwi'n yn dod i fewn ac mynd efo'i troi de. Disney neud yn wych, a tro yma, union rhywun peth, ond o'r ochr dde lle mae o'n dod i fewn, a mae o'n hoff o gwneud hyn efo'i troed chwyth, tackle hwyr arno fo, ac oedd hwnna yn go agos o roed Caernarfon ar y blaen, ond fod i'r berig, os ydy Caernarfon yn gallu cadw ar y cae am 90 o funudau, cos yn aml iawn, da ni'n gweld Rob yn gadael, a dim cerdyn coch, ond dwi'n gwybod os dwi'n gallu par am 90 o funudau, ond os ni'n reolwr iddo fo, os ni'n angen o bod allan ar y cae am 90 o funudau. Oedden ni'n edrych ar rei o'r sgoriau, a teimlo fel bod nhw'n araf yn dod i fewn heno, yn ddisgor mewn lot o'r meysydd am gyfnod. Ydych chi'n teimlo bod hynny'n adlewyrchiad o pa mor dyn ydy pethau ar hyn o bryd? Yndi, mae'n anodd ennill gêm PêL-DROED achos gen ti'n 10 o hogiau ar y tîm arall sy'n eisiau gwneud rhywbeth amdano hi. Ac be dwi'n teimlo yn bob gêm, y gol gynta ydy'r un holl pwysig. Os ti'n gallu cael gol gynta, mae o'n codi sut ti'n teimlo allan ar y cae a ti'n teulu mynd ymlaen i ennill gêm neu beidio golli, ac dyna beth sy'n pwysig yma heno. Pwy bynnag sy'n cael y gol gynta yna, dwi'n gweld y tîm yna'n ennill. Wel, mi oedd na hanner cyfleon i Cei Connah hefyd, yn doedd gawn ni olwg ar rheini rwan. Ie, y Pêl Hir, fel da ni'n aml gweld gan tîm Neil Gibson yn dod i fewn y gynta. Peniad yn cael ei ennill yn dda iawn gan Caernarfon, yr ail peniad, a be mae Edwards yn gwneud yn wych yna, di cael ei lawr yn sydyn i nadu fo gael cyfle da. Hon oedd cyfle gorau Cei Connah, Hayes gynta i lawr y chwyth, troi ar y ongl i fynd am gol, a wedyn, so di gallu cymryd twtch, a wedyn just plannu'r bêl i cefn y rwyd. Ond ffodus iawn i Caernarfon. Mi ath am y tro gynta ac arbediad da hefyd gan Tibbets, ond dwi'n gafodd y cyfle i cadw i ben, twtch sydyn a wedyn plannu'r bêl, ond yn anffodus iddo fo. Mae o wedi mynd am y tro gynta a dim digon y pŵr ar y bêl i fynd efo heibio Tibbets. Ffodus i Caernarfon y tro yna, ond honna oedd yr unig cyfle da i Cei Connah. Wel, mae Wayne Phillips di galw hi fan hyn. Mae o'n dweud pwy bynnag sy'n cael y gol gyntaf fan hyn sy'n mynd i fynd â hi heno. Wayne, dwi'n mynd i adael i chi fynd yn ôl i'r pwynt sylwebu, ac yn ôl â ni hefyd at yn tîm a sylweba ni yn Saesneg, Bryn Thomas a Tommy Morgan, ac yn y Gymraeg, Wayne Phillips sydd newydd fod yma, a hefyd Meilir Emrys. Diolch Nicky. Tîm man ôl allan ar y cae, yn barod am yr ail hanner, dim newidiadau gan y naill dîm na'r llall. Ar ôl y 45 cynta. Di sgôr ar hyn o bryd wrth gwrs.
ond ydy'r naill dîm na'r llall sy'n chwarae heno wedi cael gêm gyfartal eto yn y gynghrair tymor yma. Felly gobeithio fi na gol neu ddwy yn ystod yr ail 45 munud. Goset yn dwy nefeddiant, can fod drop Hughes. Hughes yn rhedeg yn syth i mewn i Chris Owens. Yn gwastraffus gan Callum Morris. Gyffyrddiad cynta ar ddechrau'r ail hanner i Josh Tibbets. Tafliad wael ganddo fo. Syth at Chris Owens. Owens bron a canfod Hayes o tu mewn iddo fo. Simpson taro'r bel yn hir. Marsh Hughes trio tynnu'r bel i lawr. A Wayne Phillips wedi brysio efo'i Wayne tynnu ddwrn i fyny'r grisia a nôl i'r pwynt sylwebu. Croeso nôl, Wayne. Ia, diolch. Gwaith y reolwyr wedi cael ei wneud yn yr ystafell newid. Swn i'n meddwl, Sir Neil Gibson wedi gofyn am chydig bach fwy gan ei dîm o. Hugh Griffiths jyst yn gofyn i miniogi y chwarae yn y trydydd ola. Ac da ni'n gobeithio bod yna gol yn dod yn ddian ac da ni'n gweld yn sydyn iawn. Mae Cei Connah wedi dechrau'r droed blaen hanner yma, ac dwi'n meddwl mi wneith nhw Caernarfon, fydd Cei Connah rhoi Caernarfon o dan chydig bach fwy o bwysau yn yr ail hanner, achos be nath Caernarfon yn y hanner cyntaf delio efo bob dim noth ymlaen atyn nhw. Paulo Mendes, gafodd y peniad tona, ac oedd hi ddim cweit mor bell i ffwr, ddim cweit mor ddiniwed, efallai, ac oedd hi'n edrych ar yr olwg gynta. Caernarfon yn dod yn ei blaen ar rwan, hefo Marsh Hughes. Hughes, Edwards o'i flaen, ac Ergyd Edwards yn cael ei gwiro ac yn gyrru Andy Firth y ffordd anghywir, ond y bel yn rolio ac yn taro gwylod y postyn. Ia, Caernarfon bron yn mynd ar y blaen, gwaith dda yn rhoi Cei Connah dan pwysau. Edwards, wel oedd wedi mynd am y postyn pella, dwi'n meddwl, ac y bel yn mynd oddi ar hamddiffynwr Cei Connah ac oddi ar y postyn, ac ffodus i Cei Connah o fewn 2 funud o'r ail hanner. Mae'n aros yn gyfartal. Stratulis, gath y dacl holl bwysig i mewn. Dyn ifanc sydd ar fenthyg o tramia yn gwneud gwaith amddiffynol da iawn ar ddechrau'r ail hanner. Nash yn ôl at ei golwr. Firth o dan chydig o bwysau. Gic hiro yn cael i ffenio ymlaen gan Wild. Aaron Williams yn methu canfod Mike Hayes, oedd yn disgwyl yn y canol. Y ddau dîm yn mynd amdani yn y funudau cynta o'r ail hanner. Cyflymdar yn mynd efo fewn i'r Cwrt Cosby, ond amddiffyn da unwaith eto gan Caernarfon. Rhywbeth da ni wedi gweld am y 45 o funudau yn y hanner cynta, fydd angen gwneud rhywun peth yn yr ail hanner. Yn bendant, y tempo wedi codi ar ddechrau'r ail hanner. Tafliad hir tuag at y postyn agosa. A mi gafodd Ben Ash i ben ati, ond y methu cadw'r bel a dir y byw. Bach oedd i hangfa honna i Caernarfon. Ia, Caernarfon yn teimlo fydd y 3 phwynt yna iddyn nhw. Ond pan mae'n ddi-sgôr, mae'n gêm go agos. Ond i di disgwyl goliau yma heno. Posib iawn mi ddeith hynny fel mae'r gêm yn mynd yn ei flaen. Ond ti'n dechrau teimlo na posib un gol fydd y gwahaniaeth rhwng y 2 dîm yma heno. Ac fydd yna neb eisiau gwneud cangymeriad. Y 2 dîm yn gobeithio bod y gol gyntaf yn dod iddyn nhw, achos nes i ddeud hanner amser faint mor pwysig ydy hynny i mynd ar y blaen mewn unrhyw gêm. Weld yr ail chwarae, oedd yn edrych fel na, oedd hi ar ben Griff John, nath o'n allan o'n cic gol, Ofyn hytrach y cic gornel, ac yn sgil hynny, a Caernarfon bellach efo'r bel yn ochr arall y cae, a maen nhw wedi ennill cic rhydd. Mewn safle, digon peryglus, jest tu allan i'r Cwrt Cosby, a Ben Ash drosedodd, a mae o ar Gardy Melyn yn barod wedi. Ia'n deud hynny, dwi'n am eiliad yn meddwl bod o'n Gardy Melyn, ond mae rhaid iddo fod yn ofalus. Dwi'n meddwl dwi'n rhedeg ar draws Nash mae o. Nash, ddim syniad bod o'n dod. Dwi'n yn bwriadol, ond dwan, cyfle mewn safle da i Caernarfon. Ydy Rob Hughes yn meddwl mynd am gol o'r ongl yma. Yn bendant, mae'n edrych fel bod yn mynd i chwipio hi mewn ar ei droed chwith. Sgorio seithon ni'n ongyrchol. Sa chi'n mynd i heibio efo. Dyma fo Hughes. Wel, echrydus. Gwastraffus gan gyn chwaraewr Cei Connah. Ia, oedd hi'n gyfle da i Caernarfon ac
Mae wynaf o'n deud y cyfan, efo beth mae o'n meddwl ohono fo. Di canolpwyntio i fynd am gol gymaint. So, mae o di eista nôl, mae'r pêl di mynd yn uchel i fewn at y gornol bella yna. Ac ti jyst yn gobeithio dydy hynny ddim yn effeithio gêm Rob Hughes. Gwaed i gyd wedi llifo i benno. Jess cyn y fadaro hwnna. Gweld y goliadau, oedd ei enw yn goliadau i ennill gêm arall i Caernarfon. Yn y cyfamser, mae'n Dion Donahue wedi gweld Cadyn Melyn am gicio'r bêl i ffwrdd. Dwi'n siŵr os na fo nath gicio'r bêl i ffwrdd i ddeud y gwir, ond di enw fo sydd i mynd i lyfr y dyfarnwr. Bêl yna dros ben Mike Wiles o'na. Tafod hir i lawr yr asgell. Wild yn penio ymlaen. Aaron Williams methu cadw'r bêl a dir y byw. Chydig iawn yn y fod ni wedi gweld yn y gêm. Un sy'n fel arfer yn chosi problemau i'r tîm mae o'n chwarae yn erbyn, ond fel dwi wedi dweud, mae Caernarfon di amddiffyn yn dda iawn efo beth ni wedi gweld. A di nadu cyfleon, unrhyw cyfleon arwan i un dod i Cei Connah. Modimu yn rhoi y bêl i ffwr o'r tafliad. Rhoi i dîm o dan bwysa. Holmes. Ffyrdiad ganddo fo. Williams efo'r croesiad tuag at Wild. Yn hanfodol bod Simpson yn cael ei ben at honna ac yn ildio'r gig gornol. Simpson yn partner da iawn i Donahue yn y canol yna. Ac un arall sy'n gwybod bod o'i fewn am ail hanner anodd iawn. Y bêl i fewn i'r canol yn un da. Simpson yn wych. Cael ei tharo allan, mor bell. Aaron Williams. Holmes, Danny Holmes! Heibio'r postyn. Dydy Danny Holmes ddim yn sgorio'n aml. Dy heb sgorio yn wir ers bron i 2 mlynedd. A nath o'n cweit dal yr ergyd yna fel sef o wedi gobeithio. Nath o allan iddo fo neis iawn. Ond un arall, cymryd i lygad oedd i ar y bêl chydig bach, dwi'n meddwl ar y eiliad ola. A wedyn beth ti'n gwneud, ti ddim yn gael ar y targed a dyna di'r reswm. Da ni'n gweld digon o golia gan y gwr yma. Just o dan 500 o bobl sydd ar yr ofal yno, 492 i fod yn fanol gywir. Cic hir gan Tibbets. Peniad yn ôl i'w gyfeiriad o cyffyrddiad ymlaen gan Hayes tro yma. Mae'n 2 i ddim i'r Seintiau Newydd, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin yma. Declan McManus sy'n sgorio iddyn nhw. Rob Hughes sy'n gwthio ymlaen fan hyn ar yr ofal. A dy methu gwneud dim ohoni tona. Pethau mae'n mynd i Rob ar y cychwyn yr ail hanner. Ond gyntaf, dyma beth mae o'n hoff o gwneud, ydy rydag at amddiffynwyr. Ac ti eisiau fod y cae mor gymaint a sy'n posib, achos ti'n gwybod os geid i gyfle neu Rob o misgo. Yna gol arall i bod ar Barc Leitham hefyd, ar ymwelwyr yn fano sy'n mynd bellach ar y blaen. Chris Venables yn sgorio ail gol y bala. John Disney at Holmes. Firth ar hyd y llawr at Chris Owens. Owens i canfod rhywfaint o le yng nghanol y cae, gynrhithron i flaen. I bas o tuag at ddim y gora. Ac yn sydyn, yna gyfle i Gaernarfon dorri eto. Rob Hughes, trio canfod. Marsh Hughes. Modimu di hwn. Chreuodd Alec Modimu y flwyddyn yn chwarae. Neu yng Ngharfan, Zimbabwe, o leia, yng Nghwpan Cenedloedd Affrica. Sgwni, sy'n mae Cameroon yn mis Ionawr yn cymharu efo noson oer yng Caernarfon ar ddiwedd mis Medi. O leia gen efo menig ymlaen, a dim teit hefyd, so mae wrth i fod allan yna. Un sydd wedi cael gêm da i Caernarfon heno, mi yna hanner cyfled efo yna hanner cynta. I roi Caernarfon ar y blaen, ond mae wedi setlo neis iawn yna. Dros 20 o gapiau rhyngwladol i Zimbabwe. Mae'n dipyn o gyffeiliad, i ddeud y gwir, i Gaernarfon. I'w arwyddo fo.
Mae o wedi gweithio yn y gorffennol, Alec Modimu, hefo Hugh Griffiths, i dirwyddo'n cefn. Mae wedi bod i ffwr yn gweld y byd ar ôl hynny. Chwarae mewn llefydd fel Moldova, Twrci a Georgia, cyn dychwelyd i Ogledd Cymru. John Disney. Disney yn ystyried i opsiyna. Chwarae'r bel ar hyd y llawr. Mae dim o'n cael ei droed i mewn, ond yn rhoi'r meddiant yn syth yn ôl i Aaron Williams. Williams yn croesi, teg at Wild. Josh Tibbets yn benderfynol ac yn cyrraedd y bel gyntaf. Fwy o peli'n dod i fewn gan Cei Connah yn yr ail hanner. Dyma di'r fath o peli mae Mike Wild wrth i fod yn gweld, ond Tibbets fel nath o'n y hanner cyntaf, penderfyn i dod ac mae o'n gwneud o'n dda iawn hefyd. Rob Hughes yn cam sefyll. Fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, fel mae 6 isa, tabl y Cymru Premier yn edrych. A fa Aberystwyth ar y blaen, mi fyddan nhw yn neidio uwchben y dre newydd os fydd Sgorio yn aros i fath ar ôl 90 munud heno. Ia, digon o funudau ar ôl i hynny newid, ond Erbys yn bell tu ôl i pob arall fel mae'n sefyll. Hanner amser yn siŵr ydy coedlaen y parc. Ond da ni'n barod wan. I gweld y reolwyr di roed 10-15 munud i rei ohonyn nhw allan yna ac yn barod i gwneud newidiadau. Bendant mae'r tempo di codi yn yr ail hanner yma. 10 munud cyntaf wedi hedfan heibio. Eto, oedden ni'n trafod o fanna, mae Rob Hughes fod i'r diweddara i gael ei enw yn llyfr y dyfarnwr. Rhyw dynnu ar grys, dwi'n meddwl, nath o'n hollol i angen. Diolch fatha Rob Hughes neu rwth fel yna, diwyn. Wel, ac yn syth ar ôl cael cardyn melyn, mae Rob Hughes wedi'r rhedeg i mewn i Ben Ash. A mae rhyw olwg poeni ar Rob Hughes am eiliad yma na. Wan di'r amser tynnu fo i ffwr. Achos ti'n gwybod, pam di Ben ni'n meddwl fo, ti'n gwybod yn union mae o'n broblam. Ac mae o di mynd i fewn yn hwyr, mae o'n ffodus, dydy o heb gweld cerdyn melyn yn fanna. Wel, y wir, os rhywbeth, o honna allan fwy o gardyn melyn na'r un cynt. Oedd. Mae Caernarfon wedi gwneud i newid, a mae rai bod Hugh Griffiths yn gwrando ni, achos Rob Hughes sydd wedi gadael, a Joseph O, y gŵr Awstralia, sydd ymlaen yn lefo. Dwi'n meddwl oedd hi paratoi i gwneud y newid cyn i'r digwyddiad yna. Rhywbeth dwi'n gweld digon gan Rob. Dio ddim yn paro 90 o funudau. Ac mae rhaid... Pan mae ar ei ora, mae o'n gallu fod yn broblem i tîm ond fydd Cei Connah falch bod o di mynd i ffwrdd achos mae o'n un sydd yn gallu chosi a creu cyfleon. Hugh Griffiths. Yn nabod Rob Hughes yn reit dda, dwi'n meddwl bod hi 10 i ddeud. Ac efo eilydd. Digon defnyddiol i ddod ymlaen yn ei lefo, Joseph O. Eisoes wedi sgorio 2 gol tymor yma. Ti'n gallu defnyddio fo ffordd arall hefyd, cadw ar y fainc. A wedyn mae o'n gallu fod yn dda iawn pan mae o'n dod ymlaen, ond mae o wedi mynd. Ac mae o fyny i Joseph. Peniad gan Wild. Eto nath o'n cweit i dalu fel sef o wedi gobeithio. Stratulis nath y croesiad. A mi oedd hi ar y targed. Sgorio o beniad. O tu ar pellter yna yn erbyn Pontypridd y Sadwn. Ffwd i hwn. Droi, chwilio am opsiyna, goset yna. Yn cynorthwyo. Modimu! Wel, ergyd am ddiffynwr oedd hwnna. Ia, pam mae o'n mynd am gol. Doedd wedi bod yn symudiad da gan Caernarfon 4 i goset, a wedyn pas syml gan goset. Ond i'r cyfle i Mike Wild. Beniad, mae o'n dod yn hwyr yndi. O tu ôl i Simpson, ond unwaith eto Simpson di gwneud digon i nadu Wild gael peniad rydd. Simpson. Chwarae Caernarfon am y tro cyntaf heno. Wedi methu dechrau y tymor efo gwaharddiad. Mae wedi cael awr dda yn erbyn Michael Wild, Wyn. Dwi'n nabod o'n dda iawn, Aaron Simpson. Di gweld o'n tyfu fyny yn Academy Wrexham ers 15 oed. Tan oedd yn 19-20, a wedyn di disgyn i lawr i'r uwch gynghrair ac un ys ni'n gael yn hym i bob wythnos achos dwi'n gwybod be mae o'n gallu cynnig ac di cael gêm na heno yma yn erbyn Wild a Hayes.
Eitha tebyg i'r frwydr rhwng Ben Cabango a Robert Lewandowski nos o'n o blaen. Just bod Michael Wilde ddim yn teilo cweit gymaint o amser ar y llawr heno. Mendes yn brwydro fo Cartwright. Cartwright yn ennill y meddiant ac yn canfod Joseph Fow. Fow at Marsh Hughes. Hughes yn croesi, peniad Holmes allan. Hew, da ni'n clywed o'n gofyn y cwestiwn pam diolch yn mynd amdano fo un yn erbyn un. Ond ti'n teimlo bod yna rhywbeth yn dod, ti'n teimlo bod yna gol yn dod yn fuan ac Caernarfon wrth i bodda. So nhw'n gael un yma heno i fynd â hi i 5 buddugoliaeth yma ar yr ofal. So, mae gema, dwi'n gweld gema pam ti'n ennill o un gol i ddim yn canlyniad gwych achos ti wedi gorfod gweithio'n galad iawn i gael y canlyniad yna. Ac dyna bydd y Caernarfon yn gorfod gwneud hyn os ydyn nhw'n cario ymlaen y record da gartre. Fel ar eich i sôn ar ddechrau'r ail hanner wen, mae rhywun yn teimlo hira mae'r gêm yn mynd ymlaen ydi sgôr. Mae'r gol gyntaf yn mynd fod mor bwysig. Ben Wyn. Colli reolaeth ar y bêl. Ac o'r i fyny chydig bach y gêm, dwi'n gwybod os di y tîm yn colli siap nhw chydig bach achos maen nhw'n mynd i fewn i'r cyfnod yna wan ar ôl 61 ôl funudau. Dyn nhw'n teimlo mor ffres y bêl nhw ac ti'n stopio gwneud y pethau iawn. Griff John, sefyll yn gri. Chwistro, Chris Owens ag i basio fo. Ben Ash fydd yn cymryd y tafliad. Mendes. Eto, brwydro fo Cartwright. A mae'n cael y gora ar Iwan Cartwright o'ma, y gwr o Portugal. Yn wir mae'n ennill cic ryd. Tafliad i mewn. Sgilio da gan Mendes. Yn troi Cartwright un ffordd, wedyn y ffordd arall ac dwi'n cic ryd hawdd i Cei Connah gael. A ti'n gwybod yn union lle mae hon yn dod rwan i fewn i'r Cwrt Cosby yna. Statulis, mae popyrdiad bach. Derbyn y bêl yn ôl. Statulis yn disgyn o dan y sialens gan Edwards. Chwaraewch ymlaen mewn ar dyfarnwr. Yn ôl at y cicryd, mae rhaid i nhw roed o'i fewn i'r Cwrt Cosby. Gen ti Mike Hayes, Mike Wilde yn y llinell blaen, a ti'n trio rhywbeth gwahanol ac wedyn colli y momentum ychydig bach ac sy'n ni wedi bod yn flin fel reolwr os na beth ar bêl di dod i fewn. Chris Owens di hwn. 2-1 mewn melyn yn warchod o. Owens yn troi ag yn mynd yn ôl at Nash. Ti'n sbio ar cryfder Cei Connah, cryfder Mike Wilde, cryfder oedd i beno. Ac sy'n ni'n dweud wrth y hogi eraill allan ar y cae, bob cyfle ydych chi'n gael, lle bynnag ydych chi, rwch y pêl i fewn iddo fo. Ac dyna beth Flint yn gwneud y dda y tymor dwytha i Mike Wilde. Dyna lle gafodd o llwyth o goliau, y pêl i'n dod i fewn. Coesiad Aaron Williams yn chwilio allan ymhell dros y bar ac allan am gigol. Oedden ni sôn, yn ystod y hanner cyntaf wen, bod Lloyd, Marsh Hughes wedi gweithio'n galad ar ben ei hun yn y llinell blaen i Gaernarfon yno. Di wedi gwneud digon? Wel, mae wedi bod yn anodd iddo fo, yn sicr. Os dim lot o beli di dod i fewn iddo fo. Mae'n dod i fyny yn ebyn rhywun o safon John Disney. Sy'n anodd i ddechrau fo ac Danny Holmes. Ac rhoi baia o gwbl yn y fo, ond angen i Caernarfon newid rhywbeth yn y llinell blaen. Rhywbeth gwahanol i Disney a Holmes, meddwl amdan Nash hefyd. Ac gan i gweld os ydy'r newid yn gweithio hi Hugh Griffiths. Bêl yn ôl at Andy Firth. Sefyll ar ochr i Gwrt Cosby. Andy Firth. 26 oed ers ddoi. Ddo ddigon hapus i ddathlu ben blwydd efo Llechen Lan. Rhyw 5 munud ar 20 i ffwrdd o wneud hynny. Pedair Llechen Lan adra tymor yma, dim un oddi cartra. Ergyd yn taro'n erbyn Wilde, yn ergyd arall yn dod i mewn. Ac oedd rhaid i Josh Tibbets wneud yr arbediad sona. Stratulis gath yr ail ergyd, dwi'n meddwl. Ergyd da, gan Stratulis. Pan bydd y bêl yn ôl at y fo'n un, ys y ti'n gobeithio sydd y golwr yn gallu delio efo. Ac mi nath Tibbets hynny
i lawr i'r chwith. Mae o'n ei digon i gael y bel allan digon bell. Bydd yna broblem beidio dod ac gwaith dda gan y golwr i Caernarfon. Lloyd Marsh-Hughes ydy hwnna, yn sefyll yn y twnnel. Mae o wedi gadael. Fidel o'r Oc, sydd ar fenthyg o Lerpwl am y tymor, sydd ymlaen yn ei lefo. Sgoriodd yr Oc ar ei ymddangosio cyntaf i Gaernarfon, rhyw 10 diwrnod yn ôl. Mae'r tîm cartra o dan bwys ar hyn o bryd. Dyma fo, cyfle da i'r hogyn ifanc yn y llun blaen. Coesa fresh yn dod ymlaen. Pan gen ti oedron yn amddiffyn Cei Connah. Dyna beth y Hugh Griffiths di meddwl amdan. Ond dwi'n canolbwyntio ar amddiffyn y tafled hir. Tafled hir. Yn cael ei ffennio ymlaen gan Mike Wild. Ond allan am gig gol, mae hwnna'n mynd hollol ddiniwed. Paulo Mendes yn gadael, a Chris Owens hefyd. Paulo Mendes wedi gweithio'n galad wrth efo ddychwelyd i Gaernarfon. Ond dim llawer o lwyddiant iddo fo heno. Gath o ryw un cyfla yn ystod hanner cyntaf yna. Aaron Edwards ymlaen yn lefo. Sgoriodd Aaron Edwards 2 gol yma ar yr ofal. Nôl ar ddiwedd mis Mawrth wrth gwrs i Gymru ec. A chi'n oson oedd honno yn y glaw wrth i Cymru ennill y 4-0. Ryan Harrington ydy'r llas ymlaen. Eilydd da i gael. Aaron Edwards. Mae gen fo brofiad o bob fath yn y gynghrair yma. Ac fi Neil Gibson yn gobeithio bod Aaron yn gallu cael gafel ar y gêm yn sydyn a posib fo fydd y dyn i agor amddiffyn styfnu Caernarfon i fyny. Seinti newydd wedi ildio am dim ond yr ail waith yn y gynghrair tymor yma. A maen nhw dal i fod yn gyfforddus ar y blaen yn erbyn y Flint. Harry Owen gath y gol i'r Sydanwyr. Llygedyn obaith iddyn nhw. Chwarter y gêm sydd i fynd ar neuad y parc hefyd. Danny Holmes. Dean yn cael ei chlirio. O'r bell a Nash. Nash ymlaen eto. Fidel o'r Roc ar ei ôl o. Griff John yn taro. Nash i'r llawr. Body checks a nhw'n cael hynny mewn gêm hoci awyn. Nash yn neud y dda. Pigo bel i fyny y cylch canol ac mae o'n gweld yn agor i fyny. So pam ddim dod ymlaen ac Griff John jyst yn amseru dacl yn hwyr ac tacl cigrydd mewn safle da wan i Cei Connah. Da ni'n gobeithio, fydd Neil Gibson yn gobeithio bod yna well yn dod na honna welodd o yn y hanner cyntaf. Ond mae'n un heini, ti'n meddwl mae'n y gyfle i fynd am gol, ond hefyd gen ti pobl ar y postyn pella sy'n gallu gwneud rhywbeth. Stratulis efo'r gic. A Tibbet. Oedd y gic yn syth amdano fo, ond oedd y golwr ddim yn hollol siŵr be wneud o fe, gan penderfynu dyrnu y bêl dros y bar yn y pen draw. Dau beth, di'r cicrydd yn dim byd mewn ffordd. Hawdd i'r golwr meddwl sa fod i gael gafel arna hi. A wedyn mae'r pwysau oddi ar ei dîm ond be mae o'n gwneud? Mae'n dyrnu'r bêl dros y bar a gwa mae'n egi gornel i Cei Connah, mae'r pwysau dal yna. Seithfed cic gornel yn oson i'r ymwelwyr. Holmes yn taro'r bêl nôl i mewn. Ac yn cael ei daro i'r llawr gan Fidel o'r Roc reit ar ochr o Cwrt Cosby. Mae'n sy'n ar ryw 6 modfedd sy'n na. Tu allan i'r Cwrt Cosby, so hwnna di gallu fod yn gic o'r smotyn i ddigon hawdd. Bysa, ond dwi'n be mae o'n rhaid ydy cyfle arall i Cei Connah mewn safle gwell na be welson ni ryw funud yn ôl. So fy'n y 2 neu 3 ohonyn nhw o gwmpas y bêl. Ryan Harrington, diolch mynd am pwer, fel mae o wedi gwneud ambell i dro. Stratulis, diolch yn cael cyfle arall achos mae'r 2 gyntaf mae wedi cael. Di bod yn rei wael. Ond dwi'n mae gan Gaernarfon broblem achos mae hwn yn beryg iddyn nhw. 5 yn y wal i Gaernarfon. 6 bellach Dion Donahue hefyd yn symud ar draws. Stratulis efo'r gêm! Ac yn canfod cornol ucha rwyd. Ryan Stratulis efo'i ail gol o'r tymor. A'i ail o di allan y Cwrt Cosby. Ac oedden ni'n sôn ar ddechrau'r gêm bod gi'n tramiau'r feddwl mawr o'r chwaraewr ifanc yma. A mae newydd ddangos pam. Wel, y cicrydd yn un wych a dim siawns o gwbl i Tibbet yn y gol. Be mae o wedi gwneud
Mae o di gweld lle oedd y wal, a wedyn mae o di mynd efo pŵar. Y pŵar yn mynd ar pêl, heibio tipyd, cyn iddo fo gweld o. A gol da iawn I Cei Connah ar ôl cyfnod o pwysau I tîm Neil Gibson. Bydd o'n ples iawn efo honna. Fel da ni newydd gweld unwaith eto, pŵar sydd wedi mynd efo heibio'r golwr. A gwan mae gen Cei Connah rhywbeth I cadw gafel ar. Wel, yna 7-1 yn y wal, ond yn amlwg doedd y wal ddim yn y lle cywir. Achos fe hwyliodd y bêl heibio iddyn nhw. Roced o droed Statulis yn canfod cornel ucha rhwyd. A mae honna wedi bod yn dod i'r adad ydi Wayne. Dod, 5 munud ola, mae nhw wedi pwyso. Mae yna cwpl o cicyrydd wedi dod I Cei Connah. Ac wedyn, os ti'n ildio cicyrydd, ti'n gwybod ti'n dod o dan pwysa. Ac ti'n rhoi broblem I dy hun. Ac o'n i'n sôn, hanner amser, faint mor pwysig ydy'r gol gyntaf yn unrhyw gêm. Gan I weld dwi'n os ydy Caernarfon yn gallu dod yn ôl o ddod ar ei holi yma ar yr ofal. Goset. Allan at Joseph Fow. Fedrith y tîm cartra daro nôl yn syth. Croesiad Fow I lawr yr at at I hwnt I bawb. Mike Wild. Disgyn yn ôl at y llinell hannar. Tynnu'r bêl I lawr ar ei frest. Yn methu canfod Michael Hayes. Griff John. Digon o leg amser iddo fo. Crwydro ymlaen dros y llinell hannar. Bêl yn ôl at Griff John. Fow brwydro I gadw'r meddiant ac yn llwyddo I wneud hynny. O roc o'i flaen o. Bêl yn ôl at Donahue. Donahue yn troi. Eto'n llwyddo I adfer y meddiant. Cartwright at John. John at Fow. Fow efo'r coesad isel tro yma. Cael ei chlirio allan. Mor bell a Goset. Goset. Tuag at y llinell gwsg. Ond yn y pen draw. Mae o'n gwthio Callum Morris i'r llawr. Ac ar ôl cyfnod o feddiant mewn safle peryglis Caernarfon y methu neud dim efo'i. Dyma ni, y dyn sydd wedi gwneud y gwahaniaeth hydyn, Stratulis, rhif 6 ar ei gefn, mae o wedi penderfynu I fynd am pŵar, a mae o wedi gwneud o'n wych i'r gornol ucha yna. Dim obaith o gwbl I tybit. Sgwni os na hynny fydd y gol. Fydd yn ennill y 3 pwynt I tîm Neil Gibson. Rhywbeth maen nhw wedi gwneud tymor yma. Dwi'n meddwl bod 5 o'i 7 gêm wedi bod yn un gol gwahaniaeth yn y gêm. 1 I ddim neu 2 gol I 1. Ac fydd nhw'n gobeithio cadw llech yn lan wan. Fel da chi'n gweld ar y sgrin, bydd y chwaraeon yn parhau. Nos iau yma. Gêm rygbi o'r Indigo Prem. Pen y bont yn ebyn Merthyr yn fyw am hanner awr I 7. Bêl ymlaen at Noah Edwards. Edwards, yna dipyn mwy o frys ar Gaernarfon ebyn hyn. Ergyd Edwards yn cael ei rhwystro gan Ben Nash, sydd wedi bod mor gadarn. Unwaith eto eno, union fel oedd y Sadwn yn ebyn Pont y Pryd. Rhaid I Caernarfon taflud chydig bach rwan at Cei Connah, ond yn ofalus hefyd bod ydyn nhw ddim yn ildio'r ail gol yna, achos os oes na ail gol yn mynd I fewn yma I Cei Connah, fydd y gêm arben a fydd y pwyntiau'n saff, ond tra mae'n sefyll, mae'n go agos a gol gwych ar hyn y bryd sydd ydy'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. Pas Donahue y tu hwnt I Iwan Cartwright hwnna. A mae yna gol fawr arall tuag at wylod y tabl. Aberystwyth wedi dyblu mantais yn ebyn Ebus. Louis Bradford sgoriodd heno. A nes I ddeud bod y Flint wedi cael llygedyn obaith, wel yn sydyn. Maen nhw'n ôl o fewn gol i'r Seintiau Newydd. 3-2 ydy ar neuadd y parc ebyn hyn. Acpro yn sgorio'r gol o'r Smotyn. Hayes. Wel, fe'n ath o'n dda, ond bion o'n cam sefyll. Dangos y joban anferth sydd gan reolwr newydd yn Ebus, pwy bynnag sy'n dod I mewn. So, fydd y pwyntiau yna yn saff I Aberystwyth. Ti'n meddwl wan, bod y gêm heb cychwyn tan 8 o gloch. I pyn amser ar ôl I Ebus, ond pam ti ar ei holi o 2 gol a heb fuddugoliaeth y tymor yma, mae'n anodd iawn. Bydd Aberystwyth yn mynd 8 pwynt yn glir o Ebus. Os nhw lwyddo I ddal ymlaen.
ac ennill. Nôl yma ar yr ofal, os na ffordd i tîm cartref ddod yn ôl. Mae gyda nhw gig gornel yma, chwarter awr i fynd. Oes, mae'n y ffordd yn ôl. Mae'n y 15 munud ar ôl. So digon amser. Dim hyd yn oed i gael gôl yn ôl, ond i fynd ymlaen i ennill y gêm hefyd. Ond fel o'n i'n deud, mae rhaid fod yn ofalus i beidio ildio gôl. Dyna di peth pwysicach, os ti dal yn y gêm, i fewn i'r funud neu ddau ola gen ti siawns. O Roch, efo'r gic. Griff John yn cael ei ben ati. Rwy'n hannar gwaed am lawio. Dyna'n unig olau hefyd. Dim llawer y cwyn gan y hogi allan ar y cae. Ond Hyw yn gobeithio bod y bwysau'n dod gan y Chris Melin. Na dosed hwnna, mi yna gyfla i Gaernarfon. Droi, yr ymwelwyr o dan bwysau goset yn cymryd y gic ryd yn sydyn. At No Edwards. No Edwards di bod yn fwy amlwg ers i Cei Connah sgorio. Donahue. Ymlaen at No Edwards unwaith eto. Da ni'n clywed chydig bach fwy gan Hugh Griffiths o dan Iwan. Dyma fo y bel i fewn i'r cwrt Cosby. Wel, hannar gwaed am gicor smotyn. Oedd hi ar ei ben gyntoedd. Sa hwnna wedi bod yn hall iawn yn bysywyd. Bysa. Benwyn, efo'r tafliad. Tu hwnt i Simpson. Bel yn nôl at Benwyn. Cyfodd o groesi troma. Bel yn cael ei ffenio allan. Hayes yn ôl yn helpu fo'r amddiffyn. Man o ddynion mewn cysylltu o'i flaen o. A un o heini ydi Aaron Edwards. Na chi Bastiona. Yn canfod Aaron Williams. Williams efo'r croesiad at Wild. Harrington yn ôl tu mewn. Cyfle i Cei Connah just lladd y gêm neu. So gwaith dda gan Aaron Edwards. Sgiliau gwych yn cael o cael y Basson yn berffaith. I lawr o sianel dde yna. Ti gofyn i just codi'r bel at Mike Wild. Rhyw sydd oedd y bel cyrraedd y Wild. Ac fydd o'n siomedig efo'r ergyd. Ond ymlaen ma Cei Connah'n dod. Williams unwaith eto. Donahue yn cael ei ben ati. Dal efo gael ei chlirio'n iawn. Iwan Cartwright yn ymateb gyflyma. Goset. Taro'r bel ar draws y cae. At Fidel O'Rourke. Yr eilydd yn ôl tu mewn at No Edwards. Rhywfaint o le ar hyddid i No Edwards. Wthion i flaen eto teg at ochr y cwrs Cosby. Bel allan at Joseph Fow. Bron ac Ero Harrington yn tynnu bel yn ôl at Edwards. Edwards yn ailwaith! O, gyda fo fwy amser. Nawdd o'n sylweddoli pan ddath y bel yn ôl ato fo. No Edwards yn taro yr ergyd ar y cynnig cynta, ond yn bell off y target. Fydd o'n siomedig i No Edwards. Gwaith dda gan Fo. I bigo fo allan. Mae o'n mynd y tro gynta. Mae o'n dod yn ôl ato fo. Cyma touch. Fel Welson yn y hanner cynta. Pasio'r bel i fewn. Mae o'n eista nôl chydig bach ac yn amlwg dros y bar oedd hi am fynd, ond fydd No Edwards yn siomedig achos 8-9 llath allan a beth ti angen ydi hitio'r target a dydi o heb gwneud hynny. Mae nhw'n chwilio am bel ar hyn o bryd i gael al ddechrau. Mae'n meddwl bod ergyd No Edwards cweit mor ddrwg â hynny. Ar ôl i'r Flint ddod yn ôl o fewn gol i'r Seintiau Newydd. Mae Declan McManus wedi sgorio i ail o'r noson i adfer mantais y Seintiau o 2 gol. Fydd yr uchelbwyntio bob gêm sy'n cael ei chwarae heno i gweld ar y gwefannau cymdeithasol. Cyn diwedd y nos. 10 munud ola. Agosau at y 10 munud ola. Harry Franklin, gynt o Aberystwyth, wedi dod ymlaen i'r ymwelwyr am y 10 munud ola yma. Sgwliadau mawr ar y gŵr ifanc yma. A Gwan Gibson wedi dod o fo ymlaen. Gobeithio bod nhw'n gallu cadw gafel ar y fantas o'r un gol sydd gan nhw. Ac os ydyn nhw'n gallu gael ail gol i fynd i fewn i'r funudau ola. So fo'n gwneud o chydig bach fwy cyffyrddus i tîm hyfforddi Cei Connah. 8 gol gan Harry Franklin i Aberystwyth tymor dwytha.
cydradd brif sgoriwr nhw yn y gynghrair. Hugh Griffiths ddim yn meddwl gymaint hynny am y ffaith yna ar hyn o bryd. Trio gweithio allan sut mae'n mynd i allu newid pethau yn y 10 munud wythaf yma. Ia, amser i reilydd ola dwi'n weld Darren Thomas. Mae rhaid iddo fod dod ymlaen. Gweld os ydi o'r un sy'n gallu agor nhw i fyny. Goset. Sy'n gadael i Caernarfon. Tafliad ola Caernarfon. Dyn sy'n gallu agor y tîmau i fyny. Da ni'n gweld o'n gwneud o bron yn wythnosol. 10 munud iddo fo gwneud o yma ar yr ofal heno. Darren Thomas, mae o wedi sgorio 2 gôl yn barod tymor yma. A'r ddwy nhw ar y pen o'r cae yma ar yr ofal. Mae Caernarfon yn ymosod ar hyn o bryd. Cyffyrddiad cyntaf i Thomas. Y bêl ymlaen gan Ben Wyn. Edwards yn taro'r bêl ar draws. Pawena, Andy Firth yn taro'r bêl nôl allan, ond i'r bygythiad ddim drosodd eto! Nash eto, oedd yna'n y canol. Peniad gwych gan Ben Nash. Gwaith da gan Caernarfon i lawr y dde. A Ben Nash sydd wedi cael gêm da yn y cefn yna i Cei Connah. Y peniad yn dod i fewn i'r postyn pella. Oedd o'n bwysig, peniad pwysig, neu does yna cyfle wedi dod i Caernarfon. Yn absenoldeb, George Horan. Mae Ben Nash wedi cael clamp o gêm yn y cefn heno i'r ymwelwyr. Pwlffordd wedi mynd ar y blaen yn hwyr adra yn erbyn Met Caerdydd. Jamie Veal, sgoriwr y gôl i Hwlffordd. Andy Firth, golwr yr ymwelwyr yn derbyn rhywfaint o driniaeth. Cyfle i weddill y chwaraewyr, gael i'w ddiod bach. Fel mae'n sefyll ar hyn o bryd, fel ma fydd hi, os fydd y sgoria presennol yn aros yr un fath a weddill y nos. Cei Connah, maen nhw'n symud uwchben Caernarfon i'r trydydd safle os fydd y sgôr yma ar yr ofal yn aros yr un fath. Rhywbeth fel yma, da chi'n disgwyl gweld tabl y fan hyn, Wen? Heb y dre newydd. Tîm sy'n ni wedi disgwyl gweld yna y tymor yma. Os am lot o newidiadau wedi bod yna, mae'n anhygoel i gweld lle maen nhw ar hyn y bryd ac mae'n just bwlch mawr o'r Airbus sydd wedi cael dechrau ofnadwy yn ôl yn yr uwch gynghrair ac o'n i'n sôn am joban anodd i pwy bynnag sy'n dod ymlaen. Ewir y dre newydd, dim ond pwynt uwch ben y ddau isa fel mae pethau'n sefyll. Cor hir i fynd, serch hynny. Dal i fod 15 gêm o ran cynta'r tymor i fynd. Bel allan am dafliad, oddi ar ben Griff John. Fy'n am brys ar Cei Connah wan, efo'r 7 neu 8 o funudau sydd ar ôl. Bydden nhw'n cymryd bob eiliad sydd ar y gael iddyn nhw. Neil Gibson di dysgu nhw sydd i ennill gemau. Gemau dyn, fel gawson nhw di Sadwn, fel maen nhw gael eto yma heno. Ond y peth pwysica iddyn nhw fynd yn ôl, heno fydd y 3 pwynt. Thomas efo'r tafliad. Eto yn canfod, no Edwards yn tynnu nôl. Ergyd Thomas wrth o cynta ar ail waith. Ar ail ergyd yn syth i mewn i Firth. Yr unig beth oedd y golwr yn gallu gwneud o fan awd, gwneud hyn mor fawr a galla fo. A fe rwystrodd hynny'r ergyd, y bêl yn taro oddi ar Andy Firth ac allan am gig gornel. Ben Nash yn ei digon unwaith eto. Yn ati Thomas gael ergyd glân ar y gôl. Thomas efo'r gig gornol. Cael ei chlirio allan ergyd i mewn gan Donahue. Ond yr ergyd isol yn cael ei rhwystro. Di'r bygythiad ddim drosos erch hynny. Ond o ddim y croesiad gorau. Ond mae allan at Ben Wyn. Ergyd o'n cael ei rhwystro. Pwysad ag yn Caernarfon. Agosau fewn i'r 5 munud ola. A dyma beth sydd angen â'n nhw an cadw Cei Connah nôl a gobeithio bod y gôl yn dod iddyn nhw. Ie, mae cefna yr ymwelwyr yn erbyn y wal ar hyn o bryd, efo 5 munud i fynd.
Ar ôl 4 llechan lan adra yn y gynghrair hwn sa'r tro cynta, Cei Connah yn llwyddo i beidio ildio gol oddi cartra tymor yma. Sa'n dipyn o fuddugoliaeth iddyn nhw, ond i ddim drosodd eto. Dion Donahue ydy hwn. Brwydro yn erbyn Callum Morris ac yn ennill y gig gornel. Be maen nhw wedi gwneud yn dda, Caernarfon y 5 munud ola. Maen nhw wedi wthio yn ôl, ond hon oedd y gyfle. Mae wedi troi un ffordd ffigur ffordd arall, so hawdd i gallu mynd i lawr, ond mae wedi aros ar ei traed. A mi bron i'r cyfle dod i Thomas ar y postyn agosa. Thomas i fyny'r at o na, mae'n mynd yn fyr yn wir. Donahue fo'r croesiad. Di heb cael ei chlirio eto. Harrington. Gic hir i lawr y cae. Joseph Owen tynnu'r bel i lawr. Nath y bel daro braich y gwr Awstralia. Ond oedd hi ddim yn drosedd yn ôl Mr Jones y dyfarnwr. Cei Connah methu cael ei hunain allan ar hyn y bryd ac dyma beth sy'n da gan Caernarfon bod nhw'n dal i ddod. A'r pwysau dal ar y Cei Connah. Thomas sydd wedi bod yn amlwg iawn ers dod ymlaen. Groesiad o bron a canfod Wyn a Simpson yno hefyd. A nhw wedi tynnu pob yn ôl. Cei Connah oedd yn neb yn y llinell blaen sy'n gwneud yn anodd iawn wedyn pan maen nhw yn ennill y bel yn ôl. Griff John y methu reoli. A'r bel allan am gig gol tro yma. Gwaith amddiffynol da. Cerdyn melyn am cicio'r bel i ffwrdd Franklin, ond fydd o'n poeni dim. Mae dim o'r y blaen. Mae wedi gwarchod y bel allan yn dda iawn. Ie, fel arfer, sa'n ni'n deud bod hwnna'n gardyn melyn gwirion a diangan wen, ond efo Cei Connah wedi bod o dan bwysa, dim ond 5 munud i fynd, wel, ella bod o werth i gymryd. Ie, posib iawn, fydd fwy eiliadau mynd heibio, ac ydy Caernarfon yn rhedeg allan amser, bod nhw wedi pwyso yn y 50 munud diwetha. Mae yna newidiadau yn y sgôr ac yn y personel sydd ar y cae i lawr y goedlan y parc. Mae Louis Bradford sgorio'r ail gol Aberystwyth wedi cael ei yrru o'r cae. Aber lawr i 10 dyn a JK wedi dod â ebys reit nôl mewn i'r gêm yn fanna. Croesiad tuag at Wild yn brwydro amdani. Ond Tibbet yn gry. Croesiad isel gan Hayes. A Wild ddim cweit yn gallu troi y bel y tu hwnt i Tibbet. Dyna mae o'n gwneud yn dda, Mike Wild. Y holl brofiad yna sydd ganddo fo, y bel i fyny dy fo ar y llun y llanor, a mae o'n prynu cigrydd. Dos am llawer yn ddi hi. Donahue yn sefyll yn llonydd, ac wedyn, be mae o'n gwneud? Mae o'n golygu bod funud y ddau yn mynd heibio, da ni fewn i'r 90 o funud a wedyn gan i weld faint o amser fydd yn cael ei ychwanegu. Leo Smith wedi sicrhau y 3 pwynt i'r Seintiau Newydd. Mae'n 5-2 yn y gêm yna erbyn y Flint erbyn hyn. Chydig munudau i fynd. Amser i Wayne Phillips ddechrau meddwl am pwy fyser yn y gêm. Samo Wayne yn meddwl am hynny. Mae yna ffrio lawr yn y gornol a mae Mike Wild yn cael cardyn melyn. Pwysa na fi wan maith i pigo ser yn y gêm. Achos mae wedi bod yn gêm rhyfedd lle os y neb di serenu. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw o'r ddau dîm yn hyd ennill mewn ffordd achos mae wedi bod yn gêm go agos. Ond mae wedi cymryd rhywbeth special i ennill y gêm. Franklin i mewn i cwrs Cosby. Harry Franklin! Yn methu curo Tibbet. Griff John, oedd yn rhoi Franklin o dan bwysa. A fysa ail rwan yn gwneud y gêm a'n hollol saff i Cei Connah. A di tawelu Caernarfon yn y funud yn ddau dwytha. Be oedd angen gan Cei Connah? Franklin a Stradlis yn mynd draw am y gig gornel. Ond di hon ddim yn mynd y bell iawn. Na chdi. Ben Wyn yn brwydro amdani, No Edwards yna hefyd.
Donahue yn troi. Cic hir I lawr y cae gan Benwyn, y tu hwnt I Fidel o'r Roc. A da ni mewn i'r amser am anafiadau ddiwedd y gêm. 5 munud ychwanegol fi yna, 6 yn wir. Felly, dim drosodd eto. Neil Gibson yn cwestiynu y penderfyniad yna, dwi'n meddwl. Ia, lle mae'r 6 o funudau wedi dod. Mae'n ipyn eilyddion wedi bod hefyd. Gyda'i ohonyn nhw. O Ali Jones yn gofyn y cwestiwn pam 6. Bêl ymlaen at Benwyn. Croesiad Wyn, cael ei ffenio allan. Mike Wild nôl yn helpu fo'r amddiffyn eto. Wyn at Thomas. Donahue. Bêl teg at Mwdimu. Holmes yn mynd yn y ffordd. Dyma fo Danny Holmes eto. Yna gyfla i'r ymwelwyr dorri. Holmes ar draws o Stratulis. Stratulis. Mae Aaron Edwards yn y canol, mae Stratulis dal yn mynd. Stratulis, Aaron Edwards! A mae'n saff rwan I Cei Connah. 2-0 yn yr amser am anafiadau. Danny Holmes yn torri I lawr y dde yn canfo Stratulis. Stratulis yn tyrannu mlaen a'i groesiad o lawr y corridor ansicrwydd yn canfod Aaron Edwards. Ia, Neil Gibson yn poeni dim am y 6 munud sydd wedi cael ei ychwanegu. Rediad gwych, cyffyrddiad gynta, heibio amddiffynwr, heibio un arall, a wedyn pigo'r pas perffaith allan. Oedd hi'n tasg syml I Aaron Edwards ar y post un pella, a gol sy'n selio y buddugoliaeth I Cei Connah, ac fydd o'n gwneud y 2-3 o funudau nesaf yn reit cyffyrddus iddyn nhw. Stratulis yn ei chanol I eto. A di rywun fel Aaron Edwards ddim yn mynd I fethu o fan yna di. Donahue yn gwybod oedd o'n methu gwneud dim mond sefyll llonydd, a wedyn oedd ti'n gofyn am y pas, ac y pas yn un gwych. Aaron Edwards yn falch. Oedd o di gwneud y rediad i'r post un pella, ac bydd hi'n canlyniad gwych I tîm Neil Gibson. A mae Cei Connah yn torri eto. Dim ond 3 dyn sgyn Caernarfon yn ôl. Harry Franklin tro yma. Franklin sy'n mewn. A fe gymodd ormod amser cyn cael ei ergyd I ffwrdd. Stratulis allan at Danny Holmes. John Disney. Cei Connah yn ddigon hapus I basio'r bêl yn ôl at ei golwr rwan. Yn Fawrth yn penderfynu mynd yn hir. Holmes yn penio'r bêl ymlaen, ond y ddigyfeiriad. Felly nes I ddeud, chydig funudau yn ôl Wyn, bod I yn amser I chi feddwl pwy fysa serwn y gêm, pwy ydi o? Wel, o'n I wedi penderfynu cyn yr ail gol, achos oedd I gicrydd o'n un wych, ond hefyd ar ôl iddo fo creu yr ail gol. Y gŵr yma, y cicrydd yn un wych, y bwar yn mynd efo heibio Tibbet, a wedyn I fynd heibio dim ond 1 a 2 amddiffynwyr y Caernarfon I bigo'r bas allan, gwaith gwych gan y gŵr yna, rif 6 ar ei gefn, Ryan Stratulis ydi ser yn y gêm i'r Cei Connah. Yn bendant, mae'r gŵr ifanc yma yn troi mewn I dipyn o gyffeiliad I Cei Connah. Tan mis Ionawr, mae o'n fod hefo nhw yn y lle cyntaf. Caernarfon dal I frwydro, dal I gredu. A mae wedi dechrau gwagio yma ar yr ofal ebyn hyn. Cwpl o hanner y cyfleon yn unig I Caernarfon yn yr ail hanner, a sa'n di gallu fod yn gêm gwahanol. Doedd am lot rhwng y 2 dîm, mae rai dweud hynny, mae wedi bod yn gêm go agos. Ond pan oedd angen rhywbeth special I ennill gêm, gafon ni hynny efo'r cicrydd, a wedyn y gol sy'n gwneud y funudau ola reit cyffyrddus iddyn nhw. Cei Connah fydd yn hapus iawn efo'r siwrna nôl heno. Bydd wir. Nhw'n poeni gormod os fyna waith ffordd ar yr A55 heno. Byddai ddim chwaith achos fi'n aros yn Caernarfon heno, felly. Andi iawn Wyn. Thomas yn trio tynnu'r bêl I lawr. Morris yn codi'r bêl i'r ymdrechion.
Wild yn gwneud yn dda, yn gadael y bêl syrthio iddo fo. Wel na, oedd yn troseddu'n wir. Gwrs wedi bod yn greu dawel heno. Mike Wild i bartner o Mike Hayes. Chydig iawn, da ni wedi sôn am y ddau ohonyn nhw. Ond pan gen ti ddim y ddau yna'n chwarae dda, gen ti pobl eraill i codi safon nhw. Ac yn union be oedd angen gan Cei Connah heno. Ie, ddigon rhyfedd. Mike Wild, mae di bod yn dawel mewn un ffordd o flaen gol, ond mae di bod yn ddigon amlwg. Mae o'n gweithio'n galad yn amddiffynol efo ti di wein. Yndi, mae o'n bwysig yn y ddwy ben mewn ffordd ac yn amlwg i gol so mae pob yn canolbwyntio ar, ond mae o'n pwysig yn amddiffynol hefyd. Bêl allan at Mwdimu. Gwrs yn babwy'n croesi. Eto cyfla i Cei Connah dorri. Mynd i gwthio gormod o bobl ymlaen, mon Franklin a Holmes sydd wedi croesi'r llinell i mewn i hanner Caernarfon. Ac oedd y bêl y tu hwnt iddyn nhw. Wyn, wrth i ni groesi yr 96 munud. Canlyniad teg yno? Fydd Hugh Griffiths yn meddwl bu'n dylsau i dim mod i gael rhywbeth allan o'r gêm, achos o'n am lot rhwngthyn nhw. Ond y gwahaniaeth sydd wedi bod, Stratulis i gicrydd o, ac o Caernarfon y weti yn y hanner cyntaf. Felly dwi'n meddwl bod Caernarfon reit anlwcus i peidio gael dim byd allan o'r gêm, ac Cei Connah yn ffodus bod nhw'n gadael efo'r 3 phwynt. Caernarfon yn dal i drio cael rhywbeth reit ar y diwedd. Dim ond gol gysur fe sebyn hyn wrth gwrs. Maen nhw'n mynd i gael cic rhydd. Mewn safle eitha peryglus. Os fe'n amser i'w gymryd o. Gol gysur yn unig. Bysa hi Caernarfon. Donna Hugh fydd y dyn, mae'n siŵr. Ar y cic rhydd. Donna Hugh. Felly fydd efo mynd am gol. Nac di, ydy'r atab. Ond os di hon yn mynd i fewn, fydd am digon amser. Fydd nhw gael gol arall. Donna Hugh wedi prynu'r cic rhydd yn hefyd. Yn amlwg oedd o'n gwachad. Gwad Pwyl, nos Sul. Donna Hugh ei hun sydd i gymryd y gic. Yr arbenigwr. Cicia'r hydd. A dros y wal, ond dros y bar hefyd. A dyna hi, gic ola'r gêm. Ac am y tro cyntaf tymor yma, mae Caernarfon wedi colli adra yn y gynghrair. A mae Cei Connah wedi ennill, oddi cartra yn y gynghrair. Y 4 tro o'r bron i'r nomadiaid, ennill ar yr ofal. Y dyn yna'n ei chanol i, Ryan Stratulis, yn sgorio un ac yn creu'r llall. Yr ail gol yn cael ei sgorio gan Aaron Edwards ar sgôr terfynol. Yma ar yr ofal, Caernarfon dim, Cei Connah 2. Diolch Mae'r, diolch hefyd i Bryn a Tommy ac i Wayne wrth gwrs. Felly, Caernarfon yn colli yma ar yr ofal heno o 2 gol i ddim yn erbyn Cei Connah. Dyma chi gadarnhad hefyd. Y Seintiau newydd yn taro 6 yn erbyn y Fflint. Ond dyn nhw'n ildio yn aml nadyn, ond maen nhw wedi taro hanner dwsin heno. Y Bala hefyd wedi ennill o 2 gol i ddim ar Barc Latham. Mae'r gêm honno yn erbyn Aberystwyth ac Ebus yn dal i fynd yn ei flaen ar hyn o bryd, ond fel mae'n sefyll, bydd honna yn dipyn o ganlyniad i Aberystwyth. Rwan dwi'n falch iawn o groesawu dyn hapus iawn. Croeso, Neil. You're a happy man after that one, I gather? Yeah, definitely. I thought the players were fantastic tonight for us. Caernarfon asked us a lot of questions there in the second half, and we scored at pivotal moments. I think the second goal's imperative there, really, because they were starting to put us under a lot of pressure. Let's talk about those goals. I mean, what a free kick from Ryan Stratulis. Yeah, we know that Strats has got that sort of quality, and also, you know, what he's done for the goal right at the end. He's, you know, obviously when he's travelling with the ball and running forward, we know that Aaron Edwards come on as well there, and we've got goals from the bench as well. But I thought we showed good quality, you know, to hit him on the counter-attack because we were under pressure at that moment. I've got to be honest with you, when I saw the clock come up and show that there was 6 minutes left, I wasn't sure how delighted you were at that point. But then Aaron goes up and puts it in the back of the net. Yeah, I know, and even at the end there, we were thinking where six come from. But
Caernarfon, like I say, we're putting us under lots of pressure, and Caernarfon are, going to be right up there this season. They look like they're a strong squad. Hughes improved it in the transfer window, and we knew we'd have to be at our very best. And with George Horan missing the game, sort of found out today that he wasn't available. I thought the lads adapted really, really well, and all credit to them, because this is our first away win of the season. I was going to say to you, you won't need me to tell you that this is your first away win of the season. How crucial is it that you've got that under your belt now? Oh, it's massive, because obviously it's been hanging around us, and we've kept some clean sheets at home. We've created some good chances at home, and we should have won games more comfortably than we have done. And we've been really disappointed with our performances on the road. Today I wasn't really happy with this first 45 minutes. I thought we could play better. I thought we needed to move the ball quicker, and we didn't look clinical enough in the final third. But second half we've gone and put that right, and it's nice to come here, and because anyone that comes here this season and wins is going to do really, really well. Neil, diolch yn fawr iawn. I'll let you go and speak to the boys now. I'm sure you'll be eager to have a word with them. Diolch yn fawr iawn. Diolch croeso. Cyfle rwan i ni edrych ar y tabl a chadarnhad bod y canlyniad yna yn codi Cei Connah i'r trydydd safle. Y Bala hefyd yn codi i Bethwerydd. Wel, mae'r seintiau ar ôl y 6 gol na just yn sathru awdurdod unwaith eto yn dydyn. Y drynewydd yn y degfed safle yn fanna, a da ni yn gwybod os ydy Aberystwyth yn llwyddo i ddal ymlaen i'r canlyniad na yn erbyn ebys, fydden nhw hefyd yn dringo. Diolch yn fawr iawn i chi wrth reswm am eich cwmni heno. Cofiwch fyddwn ni nos Wener ar y maes awyr wrth i ebys herio'r Bala. Ond heno ar yr ofal, siom i'r cofis ar y llaw arall, y gwrthwynebwyr, yr ymwelwyr o Cei Connah wrth i bodda. Diolch am eich cwmni, tan tro nesa, hwyl fawr gyda ni. Dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screw fix